Дыхьэгъуэ-дыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Усӏэщӏахынкӏэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӏодэӏу. Седаӏуэ пэтми зыщызмыгъэнщӏ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Зыщызгъэнщӏакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Фи уэрамышхуэр кӏуапӏэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ. Мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащӏ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ. Уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Цӏыхур ерыщмэ, сыт ӏэщӏэкӏын? Лъагъуныгъэр пэжмэ, хэт пэлъэщын? Гухэлъ хуэсщӏащи, си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ хуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Щхьэщхьэрыӏуэ си тхьэмадэ. Къеблагъэ, пщыхьэщхьэ нэхъыфӏыжу Тхьэм жиӏэмэ. Фреблагъэр куэд ухъу, Тхьэразэ пхухъу, уи зэманыр къыдэпта хъуаси, молэ видеом хуэзэуэ Тхьэразэ пхухъу жызоӏэ, тхьэмадэ. Упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу, япэщӏыкӏэ Тхьэразэ пхуэхъу. Сэлам гуапи фызох, молэ видеоми Тхьэразэ пхуэхъу, фи ӏэщӏагъэр зэтелэжьыхьыр Тхьэм фи ӏэщӏагъэм хъер фигъэлъагъу, лъэпкъми хъер игъэлъагъу Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм, Тхьэразэ пхухъу. Тхьэмадэ, дэ мы нэтыным ипэ тӏэкӏу дызэпсэлъащ, дыуэршэращ, дызэрыцӏыхуа хъуащи, ар хуабжьу си гуапэ хъуащ пэжу жызӏэнумэ. Ауэ зымыщӏэхэри хэтынкӏэ хъунси, япэ ищӏэ зэ дызэрыцӏыхумэ, дызэрыцӏыхумэ, ди гуапэщ, тхьэмадэ. Тэмэм. Си цӏэр Ибрэхьим Вэрокъуэхэ сащыщ. Амман сыкъыщалъхуа, си еджапӏэр адыгэ школым и нэхъапэ щызыухри, етӏуанэрей гуп къыщӏагъэкӏахэм щыщ адыгэ школым щызыухат. Нтӏанэ сыкӏуэри си еджапӏэр Налшык щызыухащ. Мыст зэрыжаӏэм хуэдэу строительнэ ӏуэхум зэрыжаӏэ ӏуэхум сыухащ. Нтӏанэ Ростов докторат къыщыдэсхащ. Нтӏанэ ӏэнатӏэ ӏэджи сыубыдащ. Ливия щезгъэджащ илъэсиплӏкӏэ. Нтӏанэ Имаратым проект менеджменту илъэсипщӏкӏэ сыщыӏащ. Иджы Исраӏым ди констракшеным я нэхъыщхьэу сатетщ, Исраӏ университетым солажьэ. Ари мис хасэхэми садолажьэ, адыгэ хасэхэми дадэлэжьащ. Мис кӏэщӏу жыпӏэмэ ара си CV кӏэщӏу зэрыжыпӏэм хуэдэу. Ди гуапэ хъуащ тхьэмадэ дызэрыцӏыхуари. Ауэ мыри хэслъхьэмэ нэхъыфӏ хъунущ сэркӏэ. Япэрей тхьэмадэр Тхьэразэ пхухъу, ари куэд лъандэрэ тхьэмадэу хэтащ, ауэ блэкӏа тхьэмахуэм фи хасэм хахыныгъэ хуэдэ зыгуэр ящӏри, тхьэмадэу хэха хъуащи, зы тхьэмахуэ хуэдиз мыхъу тхьэмадэ хэхахэр си гугъэмкӏэ, ара? Тхьэмахуэ мыхъу. Аращи, ныджы мыпхуэдэ занщӏэу молэ видеом уеблэгъари сэркӏэ нэхъ мыхьэнэшхуэ иӏэщи, мыпхуэдэ ныджы тхьэмадэ ухъуауэ, апхуэдэ си Тхьэразэ пхужызоӏэ. Блэкӏа гупым, блэкӏа хасэ тхьэмадэми псоми гурэ псэкӏэ Тхьэразэ пхужызоӏэ сэ си цӏэкӏэ. Къысхуогъэгъу зы псалъэ тхьэмадэ блэкӏами естыну ди нэхъыжь Самир Къардэн илъэс ӏэджэкӏэ лъэпкъым яхуэлэжьа, и унагъуэми яхуэлэжьа, гурэ псэлърэкӏэ ӏэджэри тета тхьэмадэу хасэу, хэкуми фӏыуэ къалъагъуу, мыбдежым фӏыуэ къалъагъуу, Иорданиеми, Тыркуми, дэнэ щыӏэ адыгэми цӏэрыӏуэу, цӏыху дахэу адыгэ ӏуэхур зэгъепэщт. Мис иджы зигъэпсэхуну мурад ищӏаси, Тхьэм гъащӏэ кӏыхьрэ узыншагъэ быдэрэ кърит, куэду дрогушхуэ апхуэдэ тхьэмадэ зэрыдиӏари, куэду дрогушхуэ апхуэдэ хасэр зэриубыдари. Мы хасэри мис зым къытенаӏым, зым зыми иретыжри, дэтхэнэ зым сыт хилъхьэфыр, сыт хигъэхъуфыр адыгэ ӏуэхум, адыгэ лъэпкъым толэжьыхь гурэ псэркӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Дэри гурэ псэкӏэ Тхьэразэ жызоӏэ ди нэхъыжьыфӏым. Мы нэтыным ипэ нобэ зы хъыбар зыхэсха хъуащ тхьэмадэ. Ныджы ди уэршэрым къеублэм дей жесӏэну сыхуейщ. Ныджы ди упщӏэхэр упщӏэ хуэжэмэ зыгуэркӏэ дыщыгъупщэжа хъунси, Иорданым цӏэрыӏуэ нэхъ цӏыхухэри фӏыуэ елъагъу ди нэхъыжьыфӏ Хумыщ Омран дунейм ехыжауэ зыхэтха хъуащи, ари ахърэт дахэ ирехъу жызоӏэ. Пэж, Омран генералу хэта, генералышхуэу хэта, ӏэджэри хуэлэжьа лъэпкъым Тхьэм и хьэдрыхэ дахэ ищӏ, жэнэт ӏыхьлы ищӏ, и псэми Тхьэм гущӏэгъу хуищӏ, здэкӏуами нэхъыфӏыжу Тхьэм кърит унэ, Тхьэм и гущӏэгъу хуищӏ езымри, и ӏыхьлыми Тхьэм самбыр къарилыт, тэмакъкӏыхьи къарилыт, узыншагъэ быдэри я бынхэм гъащӏэ кӏыхьри къахуигъанэ Тхьэм жиӏэмэ. Амин, тхьэмадэ. Тхьэмадэ, ныджы сыупщӏэр хуэм-хуэмурэ сыноупщӏын жызоӏэри, мо япэм Йордан щыпсэу ди адыгэ лъэпкъыухэм и тхыдэм теухуауэ дауэрэ къэкӏуахэ, дэнэ къикӏыу апхуэдэ къэкӏуа хъуахэ. Ахэм я хъыбарым елъытауэ тӏэкӏу дыуэршэрынс. Етӏуанэрей къудамэми хасэм иужькӏэ Йорданым щыӏэ хасэм елъытауэ дыуэршэрынс. Иужькӏэ Йорданым щыпсэу ди лъэпкъыухэм нэхъ хеубыду упщӏэхэр сыноупщӏын сизоӏэ. Аращи, хуит укъапщӏмэ, сэри упщӏэхэмкӏэ ди нэтыным упщӏэхэм дыкъедзэн жызоӏэ тхьэмадэ. Къеблагъэ. Тхьэмадэ ныджы Йорданым щыпсэу ди лъэпкъыухэр дэтхэнэ къэралхэм къикӏыу къэкӏуахэ. Сыт щыгъуэ лъэсхэм Йорданым къакӏуэу Йорданым щыпсэу хуэжахэ. Мыбы и тхыдэм теухуауэ тӏэкӏу хъыбар къыдэптымэ си гуапэс. Хъунщ. Адыгэхэр япэ дыдэ къыщыкӏуар Йорданием, Йордание щыӏатэкъым. Губгъуэт дунейри, зы не къали щыӏэт, не къэрали щыӏэт, губгъуэм къэкӏуахэт. Япэрей лъэпкъыу къэкӏуар илъэс минрэ щийрэ плӏыщӏрэ плӏым къэкӏуахэт мыбдежым, Амман. Япэрей лъэпкъыу къэкӏуар шапсыгъхэрат. Шапсыгъхэр къыхехым, япэ дыдэу Амман къыхехым, амфитеатр жьыуэ щыӏати, абым роман амфитеатрым идея къытӏысхьахэт. Зы уни тетаӏым, зыри щӏэсаӏым, зыри щыӏаӏым, бедуин щыӏэу жаӏэти, шэтырхэм щӏэсу къакӏухьу я щӏыпӏэр яхъуэжу къакӏухьу щытат. Апхуэдэ лъэпкъхэр щытат бедуинхэр жыдоӏэ дэ. Нтӏанэ абы иужь зы тхьэмахуэкӏэ нэужь, къэса нэужь Амманхэр я унэхэр ятӏэмкӏэ ящӏу зэдэӏэпыкъуу щӏадзахэр. Бощӏэ адыгэхэр yani мэкъумэшым нэхъ мэлажьэхэ игъащӏэми ара я нэхъ я ӏэщӏагъэри хэкум къыхикӏхэми я ӏэщӏагъэр мэкъумэшти, тэнэ псы щыӏэми, тэнэ удзыфэ щыӏэми лъыхъуху дэтӏысхьахэ а къэралхэм. Япэм зы къэрал щыӏэтэкъым кӏуэ зэбгрыджари дэтхэнэ зым тэнэ псыхъуэ щыӏэ къигъуэта, тэнэ мыс. Ауэ япэ дыдэ къетӏысэхам иджы лъандэрэ, нобэ лъандэрэ а уэрамыр шапсыгъ уэрам жари фащ япэ дыдэ мухьэжыр къыщынэсахэр адыгэхэр мыбдежым. Фэабдежым къетӏысхьэри унэхэр ящӏ, мис зэрыплъагъум хуэдэу, сурэтхэр зэрыкъэбгъэлъагъуэм хуэдэу губгъуэт. Нтӏанэ хуэм-хуэмурэ ятӏэ унэхэр щӏадзу хуежьа мис дежра къыщакӏуахэр мо бгъуэнщӏагъхэм дэтӏысхьахэри япэрей тхьэмахуэм нтӏанэ унэхэр щӏадза. Мис мыбдежым иджы шапсыгъ уэрам жари, нтӏанэ псыхъуэшхуэ екӏуэкӏт, зы псыхъуэшхуэ. Иджы нэхъ мащӏэ хъуа а псыхъуэри, yani мащӏэ дыдэ хъужа. Япэм уэру псыхъуэшхуэу щыӏэти, абым а псыхъуэми бгъэдэтӏысхьахэ нэхъыбэхэр адыгэхэм. Я унэхэри абдежым тралъхьа. Нтӏанэ хуэм-хуэмурэ мис зэрыплъагъум хуэдэу унэхэр къаӏэта, мыста уэрам хъуа, къалэ хъуа нэужь нэхъ мащӏэ хъуа удзыфэри, нэхъ куэд хъуа лъэпкъхэри, нэгъуэщӏ лъэпкъхэри къэкӏуа, Сирием щыщи, Палестин щыщи, нтӏанэ къалэу ину хъуащ апхуэдэу. Хуэм-хуэмурэ апхуэдэу къежьахэщ адыгэхэр. Адыгэхэр къыщыкӏуэм Иорданием зэуэ къэкӏуаӏым. Гуп-гупурэ къакӏуэхэт. Шапсыгъэр къэкӏуа, нтӏанэ абзахэри къэкӏуа, бжьэдыгъури къэкӏуа, къэбэрдейхэри къэкӏуа, абазэхэри къытхэту къакӏуа, нтӏанэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэри, дагъыстэн зехьэхэри. Иужь дыдэм, нэхъ иужь дыдэм шэшэнхэр, нэгъуэщӏ ди гъунэгъу хэкум щыӏэхэр шэшэнхэри къэкӏуа, ермэлхэри щыӏэ, зэрыжыпӏэм хуэдэу ди деи адыгэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм щыщ хэкум, ау Кавказым къикӏахэм щыщ куэди къэкӏуахэщ мыбдежым. Япэ дыдэ нэхъыбэр адыгэт дэтӏысхьахэм. Нтӏанэ адрей лъэпкъхэм къыщыкӏуэм адыгэхэр нэхъ мащӏэу хъууэ хуежьахэр. Апхуэдэу къыщежьар ди адыгэ Иорданием къыщынэсахэр. Ар къызэрыкӏуахэр гъуэгуитӏ япэрей гъуэгум тенджызым къикӏыу Тыркуем нэсри Осман империем щыгъуэ, нтӏанэ Тыркуем икӏри Дамаск къашэхэри щыӏэс Дамаск нэжауэ адыгэхэр дэтӏысхьэжауэ, щыӏэ Иорданием нэхъ яӏэпхъужауэ къагъэкӏуахэр. Адрей лъэныкъуэр тенджызым ӏуэхум гъуэгумкӏэ къикӏхэри Фылистин я ӏуфэм и дей нэгъунэ нэсхэри Фылистин щыӏэ къэнэжахи Иорданием нэгъэсахи щыӏэ пщыгъуэм. А гъуэгумкӏэ мухьэжырхэр къэкӏуахэт. Зыр Тыркуемкӏэ, зыр тенджызымкӏэ къэкӏуахэт. Апхуэдэу Иорданием къынэсахэт ди адыгэхэр. Хэтыр Тыркум къина, хэтыр Сирием къина, хэтыр Иорданием къэсаха. Апхуэдэу зэбграхуа ди жагъуэ зэрыхъуси ди лъэпкъыр. Гурыӏуэгъуэ си тхьэмадэ. 1100 илъэсхэм адыгэбзэкӏэ дауэ жызӏэн иджы Балканым, Тыркум и Европэ лъэныкъуэм ди лъэпкъыу щыпсэу ди лъэпкъыухэр 1100 илъэсхэм япэу шапсыгъхэр къэкӏуащ жыпӏащ уэ сызыгурыӏуамкӏэ. Нтӏэ, Иорданым къэкӏуа ди лъэпкъыухэм я хэтӏысэхахэ я щӏыналъэм соплъри, къалэ хуэдэ зыгуэр дэмыту губгъуэщ. Зыри къэмытӏысауэ зыгуэр хуэдэ солъагъури сурэтхэм. Мы щӏыпӏэхэр къэралрэ Осман империе къегъэлъэгъуа хьэмэ езырхэр мыбдей дыкъэтӏысынщ, мыбдей дыщыпсэунщ жаӏэу апхуэдэ къэтӏысэха хъуа. Апхуэди щыӏэ, апхуэди щыӏэ. Тӏури зэхэт щыӏэ щӏыпӏэ Осман империер ягъэсауэ, абыхэми мис мы щӏыпӏэм кърагъанэри хуит ящӏа. Щыӏэс нэхъ зэрыжысӏам хуэдэу удзыфэм лъыхъуурэ, псыхъуэм лъыхъуурэ, щӏыпӏэхэр нэхъ щӏыпӏэ къагъуэтурэ щӏыпӏэ ӏэджэ дэтӏысхьахэщ. Япэм а щӏыпӏэхэр пэжыжьэт, зэпэжыжьэт. Иджы а щӏыпӏэхэр яни Амман къеубыд нэхъыбэр. Ауэ къалэ щыӏэщ япэм иджыри нэгъунэ зэпэжыжьэу. Зэрыжыпӏэм хуэдэу, щапхъэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, Амман нэгъуэщӏ дэтӏысхьахэр, Суэлихь дэтӏысхьахэр, Ресефэ дэтӏысхьахэр, Заркъэм дэтӏысхьахэр, Уадсер дэтӏысхьахэр, Наур жыдоӏэ, нтӏанэ Джэрэш дэтӏысхьахэр, апхуэдэхэм, апхуэдэ щӏыпӏэхэм нэхъыбэхэр адыгэхэр щыӏэт. Апщыгъуэм щӏыпӏэхэм зыри щыӏэтэкъым. Адыгэхэра нэхъ унэ зэтету къыщӏэзыдзар. Нэхъ зэтрагъэувари, къалэр зэтрагъэувари дэнэ щыӏэми адыгэхэрат апщыгъуэм. Апщыгъуэми не Иордание щыӏэт, не къалэ щыӏэт, не къэрали щыӏэт. Хуэм-хуэмурэ нтӏанэ адрей лъэпкъыр къакӏуэри, нтӏанэ англичан дэсхэр хуитыныгъэ щратым яубыдат Осман империем иужь инглызым я ӏэр тралъхьэри Иорданием. Дэкӏыжа нэужь нэгъуэщӏ лъэпкъхэри къэкӏуа, нтӏанэ къалэшхуэ хъуа, нтӏанэ къэрали хъуа. Мис апхуэдэу хуэм-хуэмурэ Иорданиер нэхъыбэ хъуа. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы Амман къалэр, Иорданым иджырей тхьэмадэ къалэр, центр къалэр утыку ирилъхьа ди адыгэхэращ жытӏэфыну? Амман къалэр зытрагъэувар. Амман къалэр зытрагъэувари адыгэхэра. Ресефэ къалэри жыпӏэмэ адыгэхэра. Заркъэри Наури жыпӏэмэ апщыгъуэм зыри щыӏэтэкъым а лъэпкъхэм щыщ бедуинхэр. Унэр зэтрагъэува, япэрей зэтрагъэувахэр адыгэхэращ апщыгъуэм. Ятӏэ унэхэр зэтрагъэува, зэдэӏэпыкъуа, нтӏанэ ӏэджи яшэча, къазэуа бедуинхэми адыгэхэри язэуэжа. Нтӏанэ нэхъыбэ щыхъум сыт пщӏэн жыпӏа хамэ лъэпкъым ущыдэскӏэ уадэгурыӏуэн хуей. Ноби пщэдей уадэпсэуӏым, игъащӏэми уадэпсэуну, уи бынхэри дэпсэуну хуэм-хуэмурэ нэхъыбэ щыхъум псори тэмэм хъужащ. Нтӏэ, тхыдэм елъытауэ тхылъхэм мы Иорданым къэкӏуа ди лъэпкъыухэм теухуауэ бжыгъэ зыгуэр ятха пӏэрэ, апхуэдэ зыгуэр фыцӏыхуу пӏэрэ документхэм иритха? Жыпӏащ уэ кхъухькӏэ къэкӏуахэщ, иужькӏэ нэмыщӏ щӏыпӏэхэми къакӏуэу апхуэдэ хъуащ, ауэ мыпхуэдэ къакӏуа Иорданым хэтӏысхьа цӏыхухэм ди лъэпкъыхэм хуэзауэ мы тхыдэм тхылъхэм зы бжыгъэ хуэдэ зыгуэр зи фыкъыпхуэза? Уэла къытхуэмыхуэза адыгэхэр къыщыкӏуэм зыри ямыӏыгъыжу къэсахэт Иорданием. Иджы дауэ зэрыпсэун, дауэ зэрыящӏын, дэнэ унэр ящӏын, зыри яӏэжтэкъым. А зауэми хьэлэк ящӏат, нтӏанэ гъуэгуми хьэлэк ящӏат, гъуэгуми ӏэджи хэлӏыхьахэ. Мощӏэ нэсам апщыгъуэм зыри ди таурыхъым тхыдэм иужь ихьакъым. Ди жагъуэ зэрыхъути, бжыгъэкӏэ тэмэму цӏыхуӏым апщыгъуэм. Дапщэ къэкӏуами, дапщэ ӏэпхъуами модэ. Унагъуэкӏэ тхыдэ диӏэщ, хэтым дежым дэтӏысхьа, хэт модэ дэтӏысхьа, дэ тхыдэр дытхыжа. Зэроцӏыхури хэт мы къалэм, ауэ бжыгъэкӏэ ди жагъуэ зэрыхъущи диӏэкъым архивым абы хуэдэу жыпӏэн. Хуелыхь дапщэ дэтӏысхьа, Амман дапщэ дэтӏысхьа, Джэрэш дапщэ, дапщэ, Наур дапщэ тщӏэкъым тэмэму. Ауэ унагъуэкӏэ зэроцӏыху. Хэти унагъуэм мы унагъуэр Наур дэтӏысхьа жыдоӏэ, мы унагъуэр Уацей дэтӏысхьа жыдоӏэ, мы унагъуэр Джэрэш дэтӏысхьа. Унагъуэкӏэ зэроцӏыху иджы дэнэ япэ дыдэу хэсэхахэри Иорданием къыщынэсым. Гурыӏуэгъуэщ. Зыгуэркӏэ документхэм итынкӏэ хъунщ, ауэ мы тхыдэм теухуауэ телэжьыхьхэм тӏэкӏу мыбы еплъын хуейщ си гугъэмкӏэ. Мыр лэжьыгъэ, мы лэжьыгъэр Тыркум ирехъу, иужькӏэ Иордан, Сирие, адрей хамэ къэралхэм кӏуахэм, ягъэкӏуахэм елъытауэ мыпхуэдэ зы документхэми ди лъэпкъыхэм тӏэкӏу ялэжьын хуейщ. Къысхуэгъэгъу, а архивыр лъыхъунумэ фӏыуэ Тыркум я Осман империем я архивым лъыхъуэн хуей. Иорданием къыщынагъэсым я цӏыху дапщэ бжыгъэкӏэ ягъэтӏыса, тэнэ ягъэтӏысами, ахэр яӏэт. Иджы абыми яни цӏыху ӏэджи толэжьыхь, Тхьэм жиӏэмэ, зыгуэрым дынэсын, къыхэтхын абыхэми, тэнэ дапщэми къыднэсами, дапщэ ирагъэтӏысхьами, мы гупыр щагъэтӏыса къомыр дежым дапщэ хъуми лъыхъун хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэм, си нэхъыжь. Нтӏэ, зыгуэр седжат абы елъытауэ зыгуэр сыноупщӏыну сыхуейт мы Иорданым къэкӏуа ди лъэпкъыум хуэзауэ тхыдэм теухуауэ хъыбар къыдэптащ, ауэ ныги етӏуанэрей зауэ иужьым Урысейм зауэуэ щэрэ тӏощӏрэ тхурэ цӏыху адыгэ цӏыхур адыгэр Иорданым къэкӏуауэ еблэгъауэ седжат. Иужькӏэ мы Толстой фондым къыддэӏэпыкъуурэ аргуэру мыхэр Америкэм кӏуахэу зыхэсхат, зыгуэр седжат. Нтӏэ мы Америкэм кӏуа ди лъэпкъыхэр Иорданым къакӏуэ апхуэдэ щыпсэуакӏэ, ахэмкӏэ фызэрепсалъэрэ, фыхэнгэшрэ. Иужькӏэ мыпхуэдэ къэкӏуауэ мыстым Иорданым къэна унагъуэ щыӏэу пӏэрэ, тхьэмадэ? Нтӏэ, апщыгъуэм, а зэман щыгъуэм Толстой фондыр къыщызэӏуах щыгъуэм, Америкэ гъуэгур къыщызэӏуахым ӏэджэри кӏуа. Я унагъуэр, псори унагъуэр кӏуаӏым, зи къуэш кӏуари щыӏэ, зи бын кӏуари щыӏэ, зи адэ кӏуари щыӏэ. Иджыри лъандэрэ, ди зэман лъандэрэ зэроцӏыхухэ, зэопсалъэхэ, зэунагъуэхэ, зэблагъэхэ, зэунэкъуэшхэ. Иджы лъандэрэ щыӏэ адыгэхэмрэ Иордан щыӏэ адыгэхэмрэ нэхъ дэкӏахэр зэрацӏыху. Абыхэм ящыщу нэхъ цӏэрыӏуэу яхэтауэ Кубэ Шэбан къынэсри, абыхэм ящыщу хэкум къикӏри, Амман дэсри, Иорданием дэсри, нтӏанэ Америкэ кӏуэжа Толстой фондым я гъусэу. Унагъуэкӏэ зэроцӏыху, дэ щапхъэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, мис ди унагъуэр дэ Вэрокъуэхэр зэрыжыпӏэм хуэдэу ди благъэ диӏэщ, дызэроцӏыху, зэропсалъэ, Тхьэм жиӏэмэ, ди хъыбар зэрощӏэж. Тхьэм. Мис апхуэдэ зи унэкъуэш зиӏэр кӏуари, зи благъэ кӏуари, зэкӏэлъокӏуэхэр зэрацӏыху. Хъарзынэс. Нтӏэ, Иорданым адыгэ къуажэ щыӏэ? Сэ слъагъу картэм сеплъам дей мо Амман къалэм и гъунэгъу хьэблэхэм щыщу слъэгъуащ, ауэ псалъэм папщӏэ ди адыгэ къуажэхэр Тыркум къалэхэм епхауэ къуажэхэр дистэ. Апхуэдэ къуажэ цӏыкӏуу къэнауэ, мыпхуэдэ адрей Иорданым, адрей районхэм япхауэ, апхуэдэ къуажэ ди пӏэрэ? Япэ дыдэр Амман къалэ цӏыкӏут иджы. Псори щӏыпӏэкӏэ зэрыбгъэдэкӏам щыгъуэ адыгэхэр щӏыпӏэ щыӏэ, Суэлыхь жытӏэн. А Суэлыхьыр Амман пэжыжьэт. Иджы Амман хэт, Амман къиубыдауэ хэт иджы а Суэлыхьыр. Амман ин хъужа нэужь, капитал хъуа нэужь, Иорданием капитал къеубыдыж. Ауэ щӏыпӏэ щыӏэ нэхъ жыжьэу, Джэрэщ жыпӏэмэ, Амман хэткъым, ахэри адыгэхэр адэ дэс. Заркъэ жыпӏэми, ари нэгъуэщӏ къалэ. Наур жыпӏэм, Наур Амман къеубыдыж иджы. Уадсир жыпӏэмэ, Амман къеубыдыж иджы зэкӏэ Уадсир. Цефэ жыпӏэми, хьэуэ, ар тӏэкӏу пэжыжьэ, Заркъым нэхъ пэгъунэгъу, Амман пэжыжьэ. Щыӏэ Амман къиубыдыж район хуэдэу, щыӏэ къалэ щхьэхуэ къалэ. Щхьэхуэ къалэхэр Джэрэшрэ Заркъэрэ Рсефэрэ нэхъ щыӏэщ апхуэдэу щхьэхуэ къалэу адыгэхэр дэсу. Тхьэмадэ ныги къысогъэу. Хасэм елъауэ зыгуэрхэр сыноупщӏыну. Си согъэгъу зыгуэр хъуащ мыстыми. Си макъыр къокӏуэ, ара тхьэмадэ? Къокӏуэ, дахэ къокӏуэ. Тэмэм. Мы Иорданым шы ди хасэм елътауэ дыуэршэрынс ныги тхьэмадэ. Ныги хасэм елътауэ сыноупщӏын зори. Иорданым хасэ дапщэ япэ зыӏуаха хасэр датхэнэра? Ди адыгэхэр даурэ хасэ ӏуаха хъуа? Абы елътауэ хъыбар къыджепӏэмэ си гуапэщ, тхьэмадэ. Тхьэм жиӏэмэ. Япэрей хасэр ӏуахар хасэшхуэращ, Амман къызэӏуаха. Мыр илъэс 1173 къызэӏуаха. Абыми yani таурыхъ дахэ иӏэ къызэрыӏуахар. Мы хасэр къызэӏуахахэр япэм Египтым Азхарым щеджэхэрт. Азхарым щеджэхэрт, мор щӏахъшэри мащӏэт, зэдэӏэпыкъухэт, хэт щӏыщӏагъэ иӏэми адрейм ирит, зэдэӏэпыкъути, еджэн къауха нэужь Иорданием къыщыкӏуэжхэм, уей зы хасэ апхуэдэу ӏутхынси жиӏа, фыз икӏахэр диӏэ, фызабэхэр диӏэ, зеиншэхэр диӏэ, абыхэм дадэӏэпыкъун, зыгуэр тщӏын жари, зэгурыӏуэхэри жэщым мурад ящӏри хасэ жари Амман къыщаӏуаха япэрей хасэм илъэс зэрыжысӏам хуэдэу 1173 къызэӏуаха а хасэр Амман. Нтӏанэ тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ хуэм-хуэмурэ хасэр нэхъ ин щыхъум, мис къэбгъэлъэгъуа сурэтыр хасэжьхэм щыщ Иорданием. Нтӏанэ нэгъуэщӏ хасэр, мис нобэрей хасэр мыращ, ди адыгэ хасэр Амман дэтыр, хасэшхуэращ, мис къэбгъэлъагъу сурэтращ. Нтӏанэ нэгъуэщӏ хасэхэри здэщыӏэ щӏыпӏэ адыгэхэри зэрыжысӏам хуэдэу Суэлыхь хасэ ӏуаха. Ар илъэс 1193 ӏуаха Суэлыхь, япэ дыдэ ӏуаха зы къудамэ. Амман къикӏыу зы къудамэ щыӏуахащ а пщыгъуэм Суэлыхь. Нтӏанэ РСФ-м зы къудамэ ӏуахащ аргуэру. Илъэс 1701 РСФ-м щыӏуаха етӏуанэрей къудамэр. Нтӏанэ аргуэру а илъэс дыдэми УАДС-р илъэс 1701 щыӏуахащ. Нтӏанэ НАУ-р щыӏуахащ аргуэру а илъэс дыдэми а илъэсым къудамищыр зэӏуаха илъэс 1701. Нтӏанэ цӏыхубз къудамэ жытӏэу щхьэхуэу ӏуаха ди адыгэ цӏыхубзхэр зыхасэ къудамэ ӏуаха. Ар илъэс 1709 щыӏуахат. Нтӏанэ Джэрэш иужьрей дыдэ хасэ къудамэр щыӏуахар илъэс 1705 щыӏуахат. Иджы а цӏыхубзэ къудамэр нэхъ телэжьыхьахэр ди цӏыхубзхэращ. Абыхэм зэрыжаӏэм хуэдэу проектитӏ къыдагъэкӏа, иджы нэгъунэрэ мэлажьэу япэрей проектыр адыгэ еджапӏэр къыдагъэкӏа, нтӏанэ адыгэ ресторан хуэдэу ӏуаха, иджы абыхэм толэжьыхь. Нобэрей къэсыху а проектитӏыр ди ӏэдэхэдахэу мэлажьэ ди Принц Хьэмзэ и цӏэ зезыхьэ еджапӏэр. Диӏэс нтӏанэ сэмаур пщэфӏапӏэ ресторан хуэдэу диӏэс ахэр цӏыхубзхэм я гуфӏэгъуэкӏэ, я ӏэщӏагъэкӏэ къаухащ. Гурыӏуэгъуэщ, тхьэмадэ. Нтӏэ мы къэбжа хасэр псалъэм папщӏэ ди Тыркум и хасэм федерацие хуэдэ зыгуэр яӏэщ. Псори жэдмау нэхъ зыхуэсхэри федерацион уха федерацие ящӏа хасэхэр щыӏэси, Иордан мыпхуэдэ федерацие щыӏэ, хьэмэ псори зэгъусэу мо къыддэӏэпыкъуу, мо я чэнджэщурэ зэныбжьэгъуу лажьэу апхуэдэ щекӏуэкӏыр. Хьэмэ апхуэдэ федерацие хуэдэ зыгуэр щыӏэ Иордан. Иджы ӏуэхур зытетыр ара, япэрей хасэ жыхуэтӏа Амман хасэр къудамибл къыбгъэдэкӏа. Ахэр псори Амман хасэм епхыжахэр. Анэ хасэ жыдоӏэ дэ ди дежкӏэ, псори ахэр къудамэщ. Ауэ нэгъуэщӏ хасэхэр диӏэ, федерацион жытӏэӏым дэ, е клуб жыдоӏэ, е хасэ жыдоӏэ ди дежкӏэ нэхъыбэхэр. Иджы абы иужь нэхъ къэкӏуар хасэр ди нэхъыщхьэу, нэхъ ди тхьэмадэу, лъэпкъ ӏуэху зэрахуу адыгэ лъэпкъ комитет хуэдэу, хасэ хуэдэу диӏэ. Ахэр ди нэхъыжьхьэра, нэхъ хэзыщӏыкӏхьэра, нэхъ губзыгъэхьэра. Дэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дадопсэу. Мыдэ лъэпкъхэм дадопсэу. Ӏуэху зауэ, банэ, сэщӏэрэ, зым зым еуа, зым зым зыгуэр къыщыщӏа. А ӏуэхум ди тхьэмадэхэр нэхъ хохьэри, мэджлис ӏэшаӏри дэ жыдоӏэ, хохьэхэри ӏуэхур зэфӏагъэкӏ. Дахэ-дахэу адрей лъэпкъхэм доуэршэрхэ. Иджы хасэр ез Амман хасэр кэмыхьу, ез ди нэхъыжьхэр хохьэри, комитет хуэдэу допсалъэхэри сыт хьэлэбэлыкъ къэхъуми, сыт мыхъумыщӏэ къэхъуми, ӏуэхур дахэу зэфӏагъэкӏ. Мис ар зыщ. Нтӏанэ укъакӏуэмэ, нэгъуэщӏкӏэ абы иужь Нади Ахлир жари клуб Ахлир къызэӏуаха. Ар илъэс 1793 къызэӏуаха. Спортивнэ клуб хуэдэу, спорт клуб хуэдэу кърагъэжьа. Нтӏанэ ансамбль яӏэт, ансамбль дахэ яӏэт. Джэращи мис мы къэбгъэлъагъу сурэтхэр лъэпкъ хасэра, ди комитетхьэра, нэхъыжьхьэра. Дунейм ехыжахэри яхэтщ, мис ди пащтыхьым и гъусэу ди комитетхэр яхэтщ. Дунейм ехыжахэри яхэтщ, Тхьэм я псэм гущӏэгъу хуищӏ. Дунейм ехыжахэри къэнахэри Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къарит. Апхуэдэу. Нтӏанэ Нади Ахлир зэрыжысӏэм хуэдэу ансамбли къызагъэпэща, фольклор ансамбль жау, жари адыгэ ансамбль къызагъэпэща. Абы иужь ныбжьыщӏэ хасэ жари илъэс 1709 адыгэ хасэ къызэӏуаха ныбжьыщӏэ хасэ жари, ари адыгэ фольклорымрэ спортымрэ телэжьыхьу щытаха. Цӏэрыӏуэу къикӏахэу лэжьахэу щыт хэкуми къикӏахэр щылэжьа ныбжьыщӏэ хасэм Ди нэхъыжь Къущхьэ Догъани къакӏуэри илъэс ӏэджэкӏи лэжьа ныбжьыщӏэ хасэм Амщокъуэ Сэфарбий пшынауэ цӏэрыӏуэу щылэжьа абыми, нтӏанэ Хьэжиев Мурад Дин къакӏуэри щылэжьа, Щоджэн Мишэ жари, нтӏанэ тренеру хуэдэу, ансамблым я тренер хуэдэу щылэжьаха, фӏыуэ зэдэлэжьаха ныбжьыщӏэ хасэм. Абы иужь адыгэ еджапӏэр Хьэмзэ зезыхьэ цӏэр щыӏуаха илъэс 1173 щыӏуаха. Ахэр цӏыхубз къудамэм я ӏэщӏагъэкӏэ, я лэжьыгъэкӏэ ӏуаха япэ дыдэр. Ди насыпти, сэри а еджапӏэм сыщеджа, еджапӏэми къыщызуха ди принц Хьэмзэ. Дыгъуасэ ди нэхъыжьу мыст Надия Хьэрбий. Ар директору школым ис, телефон къытхуищӏа, къызжиӏат, пщӏыхьэпӏэ къэслъэгъуаӏым, си еджапӏэр хасэ тхьэмадэ иубыдауэ сынохъуэхъу жери къызэпсэлъа, куэду куэду пщӏэ хузощӏ дэтхэджахэми, школыр куэду лъапӏэ, дэтхэнэ зым адыгэми и лъапӏэ школыр. Абы иужь нтӏанэ академие, Черкесия академие, Черкесск академие жари адыгэ фольклорыр зэрахыу илъэс 2003 зэӏуаха. Нтӏанэ цӏыху гуп еджахьэт Налшык. Иджы илъэс 1700 лъандэрэ кӏуэт ди щӏалэхэр хэкум еджэу. Япэрэ къэралу щыкӏуахэр Налшык щеджахьэ, ӏэджи щеджахьэ, нобэ нэгъунэ 200 хуэдиз щеджахьэ. Ахэри зы клуб ӏуаха, клуб بقى في خبر Lumini واللي صار University Institute Налшык жари ӏутха. Абыми садэлэжьа сэ нэхъыщхьэу сатета илъэситӏ кӏуам мис сахэкӏыжам хасэр зэрысубыда лъандэрэ сахэкӏыжа абыми я нэхъыщхьэу. Абыхэм адыгэбзэр ирагъаджэ, тыркубзэр ирагъаджэ, урысыбзэр ирагъаджэ, щӏалэгъуалэ ӏуэхухэм иролажьэ, нтӏанэ медицинэм толэжьыхь, хэти доктор хъуа пщыгъуэхэм, хэти министр хъуа, хэти генерал хъуа, хэти зэдоӏэпыкъу, зэрощӏэ, уз лъапӏэр къемыжьэ ипэ фестивалхэр зэрыжаӏэм хуэдэу нэгъуэщӏ ӏуэху дахэхэри. Мис мыращ школыр, мис къэбгъэлъагъу видеор, мис адыгэ еджапӏэращ, къэбгъэлъагъумэ си къуэш дахэ. Абы елъытауэ упщӏэи сыноупщӏыну сынэхъыжь. Нтӏэ, тхьэмадэ, ди хасэм елъытауэ мыпхуэдиз дыуэршэракӏэ, зы сюрприз хуэдэ зыгуэр сыгупсысащ, тхьэмадэ. Хъыбар уэстам къысхуэгъэгъу жызоӏэ. Ныджы Йордан тхьэмадэр Вэрэукъуэ Ибрэхьим хъуащ жаӏэм дей, сэр-сэрурэ жесӏащ мыпхуэдэ. Уэлэхьи, Европэ и тхьэмадэри, Федерацэм и тхьэмадэр Вэрэкъуэ, Йордан и тхьэмадэр Вэрэкъуэ, уэлэхьи, мы Тыркум и федерацэм и зы Вэрэкъуэ къакӏуэмэ, уэлэхьи, тэмаму хъуну хуэдэ сыдыхьэшхати, ныджы ухуейм ӏуэхущ къритыну зыхуейуэ зы нэхъыжь диӏащи, ари къезгъэблэгъэнщ тхьэмадэ. Къеблагъэ. Фи Злати пщыхьэщхьэ фӏыуэ къеблагъэ. си къуэш. Еблагъэ куэду хъеркӏэ ди благъэ, Левент. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ си къуэш. Фӏэхъус фызох. Нэхъыфӏижу. Европэ щыпсэу адыгэхэм къабгъэдэкӏыу, мыбыкӏэ ди лъэпкъэгъухэм къабгъэдэкӏыу сэлам гуапэ фызох си къуэш. Тхьэразэ къыфхухъу. Си гуапэ хъуащ, сывгъэгуфӏащ. Тхьэм фигъэгуфӏэ, Тхьэм фигъэгушхуэ. Тхьэразэ Левент, къыпхухъу. мыхуэдэу хуитыныгъэ къыздэптам папщӏэ хэхауэ сынохъуэхъу си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу. Уи лэжьыгъэр зытетыр сэ фӏы дыдэу сощӏэ, адыгагъэмрэ адыгэ лъэпкъымрэ си Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Тхьэм псоми сыхьэтыфӏым дрихьэлӏэ, Тхьэм ди адыгэ лъэпкъыр нэхъ сыхьэтыфӏым дрихьэлӏэ, Тхьэм игъэбагъуэ, Тхьэм лъэпкъэгъу дахэ дищӏ, зэкъуэшу, зэрылъагъумэ зэхуэгуфӏэу, зэрымылъагъумэ зэхуэзэшу Тхьэм куэдэ лъэпкъ дищӏ. Тхьэмкӏи Ибрэхьим си къуэш, уэри сынохъуэхъу. Тхьэмадэ узэрыхахам папщӏэ, адыгагъэм ухуэлэжьэну, адыгэ лъэпкъым уи сэбэп ебгъэкӏыну, ди лъэпкъым, ди хабзэм, ди хэкум утелэжьыхьыну, уи сэбэп ебгъэкӏынууэ дыкъыпщогугъ. Тхьэм псынщӏэ пщищӏ, Тхьэм акъылкӏэ, къарукӏэ утригъакӏуэ, си къуэш. Дэ мыбыкӏэ Европэм дыщыӏэуэ, мыбыкӏэ ди ӏуэху, ди къалэн, тӏум дыдейри зэтохуэри, ди ӏуэхури, ди къалэнри сыт жыпӏэмэ, ди бзэр, ди хабзэр, ди хэкуращ дэ теубыдапӏэу диӏэри. Тхьэм жиӏэмкӏэ нэужьынкӏэ а гъуэгум дытету псори дызэгурыӏуэу, дыщыгуфӏыкӏыу, дызэгъусэу ӏуэху едгъэкӏуэкӏыну насып тхуищӏ жызоӏэ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм узыншагъэ къыуит, Тхьэм къару къыуит. Уи тхьэмадагъэм хуэзэуэ мы псалъэ тӏэкӏури къызэресӏыфынум папщӏэ хуитыныгъэ къыдитащ Левент аргуэру жызори Левент тхьэразэ къыхухъу. Левент ӏущу мы ӏуэхур ирегъэкӏуэкӏ, хъарзынэу адыгэ лъэпкъым ягу къэмыкӏхэр утыку кърегъэхьэ. Мис мыпхуэдэу Иорданым щыӏэ адыгэмрэ Европэм щыпсэу адыгэр езыр зыдэс Анкъэрэ къалэм щызэхуешэсыфыр. Лъэкӏыныгъэшхуэ иӏэщ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Хэкумкӏэ епхауэ игури и псэри абыкӏэ зэрыщыӏэм папщӏэкӏэ схуэарэзыс. Псалъэр сгъэкӏыхьащ, кӏэщӏу нобэрей махуэм теухуауи псалъитӏ жысӏэну сыхуейщ. Нобэрей махуэр анэдэлъхубзэ махуэщ. Дуней цӏыхум лъэпкъым и цӏэр зэрыжаӏэр бзэ яӏэмэ, абы щыгъуэ лъэпкъыу ябж. Дэ дылъэпкъщ жытӏэмэ, дэ ди адыгэбзэр дгъэпсэун хуейщ. Ди адыгэбзэр дгъэпсэуным папщӏэ ди бзэр, ди хабзэр, ди хэкур жытӏэу абы дытелэжьыхьын хуейщ. Тхьэм ди бзэр, ди хабзэр, ди хэкур тхъумэфыну къарурэ насыпрэ къыдит. Тхьэм нобэрей махуэр ди адыгэ лъэпкъым я бзэр къащтэжыну, я бзэр ягъэбэгъуэжыну насыпу къахуихь. Нобэрей махуэм теухуауэ жысӏэну сызыхуейр мыраси, тхьэразэ къыфхухъу, тӏуми сыкъыфхуэарэзы, си къуэш. Ныхьэбэ мыбы фэ къывкӏэлъыплъ, фэ къывэплъ цӏыху псоми гурэ псэрэкӏэ сэлам язох, фӏэхъус язохыр. Тхьэм псоми нобэрей мы уз ӏейм дыщихъумэ. Дунейм ехыжа ди лъэпкъэгъу мы узым теухуахэм псоми ахърэт дахэ кърит, къэнахэр хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ узыншэу тхуегъэпсэу. Амин. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си къуэш. Тхьэразэ пхухъу. Упсэу, ди къуэшыжь. Упсэу, тхьэразэ пхуэхъу. Тхьэм жиӏэмэ, мис мы зэралъхьари ди пщэм къралъхьаси, гурэкӏэ псэрэкӏэрэ ди лъэпкъым дахуэлэжьэн, ноби пщэдейри адыгэм зэрыжаӏэм хуэдэу дыщогугъ, гъуэгу техьэ гъуэгу тенэкъым жаӏэри, мы гъуэгур едгъэкӏунщ, гъуэгур кӏыхьщ, гъуэгур гугъущ, ауэ игъащӏэми дэ десэжащ адыгэхэр. Гъуэгур бгэрыди дынэсыфу Тхьэм апхуэдэ лъэпкъ дынигъэс, Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэ, Тхьэм жиӏэ. Зати, укъеблэгъам щхьэкӏэ тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Тыркум къыбгъэдэкӏыу Европэ щыпсэу ди лъэпкъэгъухэм псоми сэлам гуапэ сызох. Аращ. Тхьэразэ пхухъу, Зати. Сэлам гуапэ псоми. Фи жэщ фӏыуэ, си къуэш. Тхьэм фригъэфӏакӏуэ, узыншэу. Уи жэщ фӏыхъу. Тхьэмадэ, хъыбар уэстатэм уи унэкъуэшымкӏэ мыпхуэдэ фызгъэпсэлъэнум елъытауэ. Дыбгъэгуфӏа, Тхьэм уигъэтхъэж. Тхьэм жиӏэмэ, емыкӏу къэсхьа мыбы елъытауэ. Хасэм елъытауэ упщӏэхэри ныджыри сыноупщӏыну сыхуейщ, тхьэмадэ. Ныджи Къысхуэбгъэгъумэ, хасэхэр иризэгъэкъун ди дей хасэхэр зы къэмынэу къыжысӏэжынси, зыр къыщымыгъупщэу мы губгъэн къысхуамыщӏыну щхьэкӏэ ди лъэпкъэгъухэм дежами, мыхэр къибдза дэ къыджыпӏаӏым ди цӏэр жамыӏэу дэ Пейс, пейс. Мис академиер жысӏат, а фольклорми архэри илъэс къэси фестиваль Джэрэш ещӏащ. Нтӏанэ абы иужь Кавказ Ищхъэрэ ныбжьэгъухэри ӏуахамыр политикэ хуэдэу ӏуахауэ щыложьэхэ илъэс 1703 ӏуаха. Абы иужь къакӏуэри Кубан хасэри ӏуаха илъэс 1900. Ар бизнесменхэм я ӏуэху, инвестхэрэм ӏуэхухэм ятолэжьыхь. Нтӏанэ абыхэм я пщэм илъс Нарт ТВ жыдори я пщэм илъси фӏощӏэ, yani зэманкӏэ япэм телевизиер къиубыд иджы интернеткӏэ къагъэлъагъу Нарт ТВ-ри, ар зэзгъэпэщри Кубан. Нтӏанэ абыхэми бизнесменхэри кърагъэблэгъа Иорданием, Тыркум щыӏэхэри зэдэуэршэра зэрыхуа. Нтӏанэ Нарт ТВ щожари мис уи телевидением хуэдэу щӏалэ гуэрэ адыгэ щӏалэ Нарт ӏэлэ щицӏу ари кърежьэ. Нтӏанэ радио хуэдэу жэщ къэси зытрагъэуву Халид Лукашэ къызэӏуихауэ ди лъэпкъым и радио жари, ар радио хуэдэу интернетри фейсбукри къытредзэ. Мис ахара дыхасу диӏэ. Нтӏанэ абы нэгъуэщӏ, нтӏанэ журналит диӏэ къыдэдгъэкӏыу. Адыгэ хасэм журнал къыдегъэкӏ Нарт ицӏу, нтӏанэ Уадыси и хасэм зы журнал къыдегъэкӏ Ха ицӏу. А журналитри къыдрагъэкӏ хаситӏми сыт лъэпкъым я ӏуэху теухуауэ, сыт хъыбар къэхъуауэ, хэт щӏалэ къыхуэхъуами, хэт дунейм ехыжами, сыт таурыхъ жыдоӏэми, адыгэ тхыдэр адыгэ тхыдэм щыщ пычыгъуэхэри хэт, усэхэри хэт, таурыхъхэри хэт. А журналхэри хъыбаркӏэ хьэрыпыбзэкӏэ къыдагъэкӏ а журналитыр. Мис апхуэдэу хасэхэр сухащ. Тхьэразэ пхухъу. Пэжыр жыпӏащ тхьэмадэ, ныджы зы лъэныкъуэр зыр жытӏэу адрейхэр жетмау ули тезыр трагъэхуэнхэс. Аращ. Ныджы тхьэмадэ, зыгуэркӏэ сыноупщӏыну сауэ. Ули пэжу жызӏэнумэ, дауэрэ сыноупщӏыну сэри куэдрэ сыгупсысэ сауэ. Мыри сыноупщӏын сызащ ныджы псалъэм папщӏэ Тыркум нэгъуэщӏ хэкум ирехъу ди адыгэ ӏуэхум теухуауэ, черкес ӏуэхум теухуауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэ иӏэу хасэ ар дис. Мыхэр тӏэкӏу федерациехэри щыӏэщ Тыркум ныджы. Зыр нэхъ инщ, зыр нэхъ цӏыкӏущ, зыр Абхъазым теухуауэ зы федерацием, зыр конфедераци, зыр Истамбыл, Уаха хуэдэ зы федерацие. Иужькӏэ нэмыщӏ Кавказым псори зы ищӏыну хуэдэ мурад яӏэу зы федерацион ни дис Тыркум. Мыхэм зэм-зэмзэ деплъымэ, тӏэкӏу зэныкъуэкъу хуэдэ яӏэщ. Тӏэкӏу зэныкъуэкъу жызӏэмэ, си адыгэбзэр ирикъунум, ауэ я еплъыкӏэр зэтемыхуэнкӏэ мэхъу зэм-зэмзэ. Я еплъыкӏэр Фи Иорданым и хасэри апхуэдэ, хьэмэ псори дымащӏэ зэрыхъуам щхьэкӏэ зэгъусэу дызэдэлэжьэнщ жаӏэу, апхуэдэ псори зэныбжьэгъу хъуауэ апхуэдэ лажьэхэрэ. Мыбы теухуауэ хъыбар къызэптымэ си гуапэщ ар тхьэмадэ. Нэхъыбэ хасэу щыӏэр Иорданием политикэ ӏуэхум я халъхьэкъым. Политикэ жыпӏэмэ къэрал политикэхэм дэтхэнэ зы къэрал здэщыӏэм адыгэхэм пщӏэ худощӏ, дощӏэ Тыркум я зэрыжыпӏэм хуэдэу я законхэр нэгъуэщӏ, я Иорданиеми нэгъуэщӏ, адэкӏи политикэ ӏуэхур щыӏэщ цӏыху зырызу политикэ ӏуэхум яужь ихьауэ, политикэм жэщи махуи телэжьыхьу, ауэ федерацию, политику, федерацию диӏэкъым тэмэму. Политикэ Иорданием дэтми, Иорданием щӏыб дэтми, абыхэм я политикэм хасэ политикэ диӏэкъым зэрыжыпӏэм хуэдэу. Апхуэдэ къытхэтщ мис парламентми адыгитӏ къытхэтщ ди парламентым. Абыхэр политикэ ӏуэхур зэрахуэ, и куэцӏрей политикэхэр зэрыжыпӏэм хуэдэу, тӏанэ закон зэрыжаӏэм хуэдэу унафэхэр зэтрагъэуву, къэралым я унафэхэр зэтрагъэуву къытхэтхэщ. Ахэр цӏыху щхьэхуэу дэтхэнэ зым еплъыкӏэр кӏуауэ. Ауэ хасэ мэр политикэ хасэ жытӏэу диӏэкъым. Тхьэм и шыкуркӏэ кӏуэ нэхъыбэхэр зэпхэр ди тхыдэхэра, ди фольклорым, ди бзэр, ди хабзэр, нэхъыбэхэр спортым нэхъ пылъхьэщ. Куэду дахэу мис мы къэбгъэлъагъуэр мыр зэрысигугъэмкӏэ Ӏыхьлы гупра. Хьэуэ, мыр ныбжьыщӏэ хасэращ, ныбжьыщӏэ хасэращ. Мыр Джэрэш илъэс къэскӏи къагъэлъагъу фестивалышхуэ ящӏри, къыщофэхэ Джэрэш, ансамбль Ӏэхьлири къыщофэ, ныбжьыщӏэри хасэри къофэ, нтӏанэ академие Черкесск фольклор Черкесскым и академиери абыми къыщофэ. Ар лъэсым, мыр лъэсым фестивалышхуэу ящӏ, чэзуурэ ящтэ. Хэт къэфэну мы гъэм ныбжьыщӏэ хасэр къэфэну, мы гъэм Ӏыхьлыр къэфэну, хьэмэ Черкесскэ фольклорнэ ансамблыр къэфэну. Апхуэдэу ящӏри чэзуурэ дэтхэнэ зыми ансамблыр. Тхьэм и шыкуркӏэ ансамбль куэд жытӏэми хъунущ, нтӏанэ ди еджапӏэми зы ансамблышхуэ яӏэ. Дуней псоми кӏуахэщ, Францие кӏуахэщ, Америкэми кӏуахэщ, къыщыфахэщ. Ахэри куэду фӏыуэ мэлажьэхэ, толэжьыхьэ, ансамбль Эльбрус и цӏэу ансамбль диӏэщ, щӏалэ еджапӏэхэр щеджэу. Мис а ансамблым диӏэхэра фольклорми къафэри зыкъыздащтэ, бзэри къыздащтэ, хабзэри къыздащтэ зэгъусэу. Мис абым бощӏэ, иджы зэманыр кӏуэ пэтми ди нэхъ гугъущ ахэр нэхъ тхъумэн. Зэрытхъумэн папщӏэ абым толэжьыхь адыгэ хасэхэми, еджапӏэми. Тхьэм ди бзэр ихъумэ, ди хабзэр ихъумэ, ди хабзэ дахэхэри ди бынхэм нэдгъэсыжыфу, ди бзэ дахэри ди бынхэм яӏурытлъхьэжыфу, апхуэдэ Тхьэм дищӏ псоми. Амин, тхьэмадэ. Си гуапэ хъуам ули мыпхуэдэ псори зэныбжьэгъу хуэдэ зэрыщытыр сэркӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэси, ари си гуапэ хъуащ, тхьэмадэ. Нтӏэ, Иорданым щыпсэу Кавказым никӏуи къэкӏуа лъэпкъхэм елъытауэ адыгэхэри щыӏэщ, къэрэшейхэри щыӏэщ, шэшэнхэри щыӏэщ, ди гъунэгъу лъэпкъхэм елъытауэ къэрэшей, шэшэн, дагъыстанхэр ирехъу. Осет, осет хэтыр, Осетия, къущхьэ хэтыр. Къущхьэхэри къытхэтщ мащӏэ дыдэу, мащӏэ дыдэу. Ахэр лъэпкъхэр нэхъыбэ адыгэхэм иужь къакӏуэр шэшэнхэр къокӏуэ лъэпкъкӏэ. Бжыгъэкӏэ зэрыжысӏэм хуэдэу, Дагъыстанри къытхэт мащӏэ дыдэу. Абазэри, абазэри Абазэри къытхэтщ. Абазэхэми зы хасэ яӏэщ, абазэхэми илъэс илъэсий, илъэс тӏощӏ ипэ ӏуахауэ зы хасэ адыгэ абазэхэри. Мис зэныбжьэгъухэ адыгэ хасэмрэ абазэ хасэмрэ зэныбжьэгъухэ зэкӏэлъокӏуэ. Бощӏэ, яни зэунэкъуэщ дэ зэрыжыпӏэм хуэдэу, дэрэ абазэмрэ зэунэкъуэщ апхуэдэу зэбгъуэт. Нтӏанэ ермэл мащӏэ диӏэ щыӏэщ, ермэли Дагъыстани зэрыжыпӏам хуэдэу диӏэщ. Ауэ си гугъамкӏэ, сэ сызыгурыӏуамкӏэ, адрей гъунэгъу лъэпкъхэр псори ди хасэхэм къокӏуэ. Мыстыру абазэхэм езыхэм хасэ яӏэщ, ауэ адрейхэр мы къэбжа хасэхэм къокӏуэхэр, ара псори зэгъусэу. Нтӏэ къокӏуэхэ, ди хасэм къокӏуэхэ, мис ди щӏэуэ текӏыжа нэужь тхьэмадэри сэ сыубыда нэужьи тӏу-щы хэкӏыжахэ. Абыхэми иджыпсту тхьэмадэ къуэдзэри абазэщ, ари генералышхуэу хэтащ дзэм. Нтӏанэ зэрыжыпӏэм спецназым я тхьэмадэу щытащ ари, иджы мис ари секретарь, генерал секретару ди хасэм хахауэ щытщ ари. Абазэхэр щыщ, зэунэкъуэщ, зэблагъэхэ бощӏэ. Абазэми абазэми я нэр адыгэ, я адэр адыгэ, я нэр абазэ мыпхуэдэу зэхэту дыщытщ, зэлъэпкъыу, зэблагъэу дыщытщ. Тӏэ, ули гъунэгъуу ящытын хуейм, дэнэми апхуэдэ гъунэгъуу ящытын хуейщ, пэжу жытӏэнумэ. Ныджы, тхьэмадэ, жыпӏами къысхуогъэгъу, мы программ яужь ситым дей блэзгъэкӏами хъункӏэ хъунси. Мы хасэхэм псори Амман къалэм щыӏэрэ, хьэмэ Иорданым адрей къалэхэм щыӏэр хасэхэри диӏэ? Иджы Иорданиер и капиталыр Амманщ. Иджы Амман дэт, Амман къалэшхуэ хъуаси, япэм зэбгрыкӏахэт, ар къалэ цӏыкӏуу щытатэм. Иджы щыр къеубыд Амман. Хасищыр, Амман хасэмрэ, Уадсир хасэмрэ, Суэлыхь хасэмрэ. Иджы Амманышхуэ хъуаси, ар къеубыд Амман. Адэкӏэ Джэрэш щыӏэ, Джэрэш тӏэкӏу пэжыжьэ, километр 10 хуэдиз пэжыжьэ Амман, Заркъэр пэжыжьэ Амман, нэгъуэщӏ къалэри, нтӏанэ Рсефэри пэжыжьэ. Ауэ укӏуэмэ адэкӏэ нэхъ жыжьэ Амман, нэхъ жыжьэ къыбгъэдэт къалэхэм щыӏэкъым адыгэ хасэ. Акъэбэм жыпӏэмэ, مثلا щыӏэкъым хасэ Акъэбэм, Ман, Тафилэ жыпӏэмэ, адрей къэралхэм щыӏэкъым хасэ. Амманрэ къалэ къыбгъэдэт Амманхэмрэ адыгэ хасэхэр щыӏэщ. Адыгэр нэхъыбэр щыдэпсэур Амманщ, апхуэдэу нэхъыбэхэри Амман къуажэ зэхуаку районыр къыбгъэдэтыр абым щопсэуси, адыгэхэр здэпсэур хасэр щызэӏутха. Сыт жыпӏэмэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, я районым, ар район дыдэми я щӏалэхэри зэрацӏыхун, я хъыджэбзхэри зэрацӏыхун, зэдэлэжьэн, хабзэр зэрахьэн, бзэр зэрахьэн. Нтӏанэ фӏыщӏэ ӏуэхум и ужь ихьэнхэ, адыгэ хасэр адыгэ фӏыщӏэ хасэ жыдоӏэ. Мы фӏыщӏэ хасэр сыт нэхъ фӏыщӏэ пщӏыми, лъэпкъым яхуэпщӏэми, къызэӏуахар цӏыхум дадэӏэпыкъунра, цӏыхухэр дахэ-дахэу псэунра, къулейсыз мыхъунра. Хэт ди лъэпкъым тогушхуэ дэ. Тхьэмыщкӏэ диӏэн хуейкъым, дэхуэхуа диӏэн хуейкъым. Апхуэдэу толэжьыхь а ӏуэхуми. Арщхьэкӏи адрей къэралхэми дэнэ здэщыӏэ адыгэхэри къуажэхэм хасэ къудамэхэр щыӏутха ӏэнэ хасэм къыбгъэдэкӏыу. Гурыӏуэгъуэщ ари, тхьэмадэ. Нтӏэ, Иордан щыпсэу ди лъэпкъыхэм зэреплъыкӏэр дахуэдэ ди мы хасэхэм. Хасэм къакӏуэхэрэ, къыбдэӏэпыкъухэрэ. Иужькӏэ ди хасэхэм ниги мыр тыркубзэс, инджылыбзэ, адыгэбзэкӏэ ули ниги занщӏэу къэкӏуауэ, ауэ я цӏыху бжыгъэр üye жытӏэу адэ тыркубзэкӏэ документ къритурэ хасэм ӏэпэ тридза хуэдэ къакӏуэу, хуэдэ цӏыхухэр къыбдэӏэпыкъурэ, къакӏуэрэ, мы ди хасэхэм мыпхуэдэ къекӏуалӏэ цӏыхухэм я бжыгъэм елъытауэ зыгуэр щыӏэ пӏэрэ? Абы зыхалъхьэ дэ. Дэ мис зэрыжаӏэм хуэдэу, зэрыжыпӏам хуэдэу ӏэтедзэ, нтӏанэ зэрыжыпӏам хуэдэу сощӏэ жыхуэпӏэнури. Сэри урысыбзэкӏэ къокӏуэ, нтӏанэ инджылызыбзэкӏэ къокӏуэ, къыжысӏэнур адыгэбзэкӏэ къэмыкӏуэфу жыпӏэ. Мыр хасэм хэтыным щхьэкӏэ илъэс къэс зы ахъшэ гуэрэ халъхьэри, зэрыжыпӏэн хуэдэу мембэр хуэдэу щыт къэкӏуэным щхьэкӏэ, нтӏанэ хасэм дэӏэпыкъуным щхьэкӏэ, нтӏанэ езыр ахъшэ куэдкъым зы илъэсым зэрыжыпӏэм ахъшэ мащӏэ къатри хасэм хэтщ. Нтӏанэ комитет абы иӏэщ. Щӏалэгъуалэхэми догушхуэ, нэхъ щӏэблэхэми нэхъ датолэжьыхь къыддэӏэпыкъун, къэкӏуэн хасэми щыӏэщ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъущи, щыӏэ цӏыхуи къэмыкӏуэу хасэм. Апхуэди щыӏэ, апхуэди щыӏэ зэрыжыпӏэм хуэдэу. Ауэ ди гуапэт псори мы хасэм къекӏуэлӏамэ, нэхъ къару къратамэ, бощӏэ, узэкъуэтмэ улъэщ жаӏа. Хасэм укъакӏуэмэ, хасэм уадэӏэпыкъумэ, нэхъ лъэщ хъуну Тхьэм жиӏэмэ. Дыщогугъ абыми. Хъарзынэс. Кхъа, мы нэтыным еплъам хуэзэуэ зыгуэр жезын сыхуейси, ди программэм япэм макъыр къэмыкӏуэу жауэ ятхауэ сызолъагъу ниги, ауэ ниги тэмаму къокӏуэхэр жауэ ятхащ, ауэ ди нэтыным къыдыхьэпэм сыт хуэдиз зэманкӏэ ди макъыр къэмыкӏуамэ ятхмэ си гуапэс. Ауэ Зыгуэркӏэ зыгуэр хъуа къыщӏэкӏынщ, ауэ ныги тэмэму къокӏуэ си гугъэмкӏэ. Абы елъытауэ зыгуэр фытхэмэ си гуапэс. Нэтыным зреплъхэм. Нтӏэ, ди хасэм дахуэдэ ӏуэхухэр щекӏуэкӏрэ, дахуэдэ гупхэр щыӏэрэ. Псалъэм папщӏэ бзэм елъытауэ, къафэм елъытауэ, культурэм елъытауэ, цӏыхубз ди цӏыхубзхэм нэхъ ӏэзагъэхэм елъытауэ, апхуэдэ дахуэдэ гупхэр щыӏэ, дахуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ лажьэхэрэ. Иджы япэ ана хасэм, хасэшхуэм япэ дыдэу мис комитет хуэдэу тщӏауэ щхьэхуэу долажьэ. Япэ нэхъыбэ комитетыр تكافل جدوري ар цӏыху дэхуэхахэм дэӏэпыкъухэ, цӏыху ныкъуэдыкъуэхэм дэӏэпыкъухэ, зыми ямылъэӏуным щхьэкӏэ, зыми къахуэмыгъэнэным щхьэкӏэ абыхэм толэжьыхь фӏы дыдэу ар нэхъыбэ комитетра. Нтӏанэ нэгъуэщӏ комитет щыӏэс диӏэс ари узыншагъэм теухуауэ жыдоӏэ комитет, медикал комитет. Ахэри мис уз лъапӏэр къежьами цӏыхухэм дадоӏэпыкъу. Сыт ӏэмэпсымэри зыхуейми, сыт хущхъуэ хуейхэми, сыт хуейхэми ди лъэпкъэгъухэм ахэри сыт яӏэ къикӏыр цӏыхухэм ират. Нтӏанэ студент жыдори комитет диӏэ, ди адыгэ щӏэблэхэр, хэкум кӏуэхэр, я Иорданием щеджэхэр, я нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кӏуэхэр абым я ӏуэху яужь ит. Щыӏэщ ди студент емыджэфу, я ахъшэ ирамытыфу, абыми дадоӏэпыкъу. Нтӏанэ япэм хасэм, Урысей Федерацием щӏыпӏэ тӏощӏ къыдит хасэм, ди щӏалэхэр еджэу хэкум. Ар я законыр яхъуэжаси щыӏэжӏым, абыми яужь дит дадоӏэпыкъу, псори онлайн хъуаси, хэптхынурэ онлайн езыхэм укъащтэн, укъэмыщтэн иджы квотэ хуэдэу щыдиӏэти, квотэри щыӏэжӏым, иджы онлайнкӏэ ятри зы мазэкӏэ абыхэм яужь дит дадоӏэпыкъу, сыткӏэ яхуэтщӏэфми, дэнэ дгъэкӏуэфми, хэкум, хуейми Налшык, хуейми Майкоп, Урысейм нэхъ консульством я гъусэу, нтӏанэ я центр культурнэм я гъусэу дадолажьэ, дадоӏэпыкъу ди щӏалэгъуалэхэр хэкур кӏуэнухэм. Щыӏэщ Иорданием кӏуэнуми университетым. Университету Иорданием щыӏэр حكومة университет щыӏэщ, нтӏанэ private университетхэри диӏэщ. Private университетхэм щӏэсхэми дадоӏэпыкъу. حكومة университетхэми щӏэсхэми حكومة щӏыхьэхэми ахъшэ куэд хуейкъым. Private здэкӏуэхэм университетхэм нэхъ дэӏэпыкъун хуейхэси абыхэм дадоӏэпыкъу, Тхьэм жиӏэмэ. Хьэтэ бзэм жыпӏэмэ, бзэ ӏуэху жыпӏэмэ, ди хасэхэри щыӏэщ. Мис Налшык къыщауха щӏалэхэр я клубыр бзэ ӏуэхум толэжьыхьэ, нтӏанэ ди еджапӏэр, Принц Хьэмзэ и школыр, адыгэбзэр рагъаджэ, нтӏанэ адыгэбзэ тхыдэри рагъаджэ, къафэри, фольклорри, хабзэри зэгъусэу къыздэщту ягъаджэ, Тхьэм жиӏэмэ. Жыпӏэм илъэс пщыкӏутӏкӏэ йоджэхэ адыгэбзи, хабзи, псори фольклор ӏуэхури зэтеухуауэ абыхэм школым ирагъаджэ. Гурыӏуэгъуэщ, тхьэмадэ. Я лэжьыгъэхэм псоми, ди хасэ псоми, я лэжьыгъэхэм псоми Тхьэм къаруушхуэ кърит жызоӏэ, и лэжьыгъэхэр ирэбагъуэ жызоӏэ. Тхьэм жиӏэ. Иджы мыпхуэдиз хасэм и лэжьыгъэхэм теухуауэ уэлэхьи зы нэтыным и сыхьэтри иримыкъун щхьэкӏэ мыпхуэдэ щапхъэуэ кӏэщӏу жыпӏащ тхьэмадэ. Сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Нтӏэ, мы тхьэмадэ, ди хасэхэм тӏэкӏу ипэ жыпӏащ, ауэ ныгири хэплъхьэну зыгуэр щыӏэмэ, зори абы щхьэкӏэ зэ аргуэру сыноупщӏын жызоӏэ. Ди хасэхэм ирехъу, хасэхэм нэмыщӏ цӏыхухэм езыр-езыр гупу, нэмыщӏ гуп хуэдэ лажьэхэу къыдигъэкӏ журнал, газет, иужькӏэ мыпхуэдэ видео ӏуэхухэм яужь ит. Мыпхуэдэ мыстхьэмкӏэ теухуа, медиам теухуауэ мыпхуэдэ лэжьыгъэр утыку иралъхьэ хуэдэ зыгуэр яӏэрэ? Медиам теухуауэ мис Адыгэ ТВ шоу жари щӏалэ щхьэхуэу лажьэу Нарт Алэщ щыӏэщ, щхьэхуэу лажьэу. Нтӏанэ мис зэӏуиха радиори ди ныбжьэгъу Хъалил Лукашэ радиори зэӏуихауэ медиа хуэдэу цӏыхухэм я ӏуэхур ятрехуэ. Толэжьыхь абым. Абыми зы идея дэгъуэ къикъуэта, хэт ӏэнатӏэ зиӏэ, хэт тукан зиӏэ, сыт зиӏэ, сыт хэт иӏэ адыгэу, зэрыщэхун, зэрыцӏыхун, зым гараж иӏэмэ, зым тукан иӏэмэ, сытуи тукан хуэдэу. Дэнэ ущылажьэми, дэ дызэрылъагъун хуей, дызэрыдэӏэпыкъун хуей, адыгэ сыт яӏэми, ӏэщӏагъэ яӏэми, абыми дадэӏэпыкъун, дэрцӏыхун. Сэ сыхуеймэ, зы ӏэщӏагъэ гуэрэ сыхуеймэ, пхъэ хэслъхьэн хуеймэ, пхъэхум и деж адыгэ пхъэху солъагъу, хэт адыгэ пхъэху. Зыгуэрэ къэсщэхунуми, хэти адыгэ и деж къэсщэхун жызори солъыхъуэ. Си машинэр щӏыжынумэ, хэт адыгэ машинэ зыщӏыж, апхуэдэхэри зы тхылъ къыдигъэкӏауэ абыми толэжьыхь. Жэщ къэс къит доуэршэрхэ абыхэм, абыми толэжьыхь апхуэдэ. Газета, журнал жыпӏа, жыхуэпӏар журнали диӏэ хасэхьэра къыдэзгъэкӏыр. Щыӏэӏым щхьэхуэу къыдэзгъэкӏ журнал, газета щхьэхуэу къыдэзгъэкӏ щыӏэӏым. Ауэ мис ахэр дэтхэнэ зым нэхъыбэхэр хасэр къыдагъэкӏ. Фӏыщ диӏэ медиам телэжьыхьу щхьэхуэу Тхьэм я ӏуэхур дахэ ищӏ, ӏуэху дахэ зэрахьэ, зыми ежьэӏым. Бощӏэм адыгэ ӏуэхум ущылэжьэнукӏэ мыр ахъшэншэу улэжьэну. Уи уахътыри бгъэкӏуэдыну, уи зэманри, уи ӏыхьлы зэманри бгъэкӏуэдыну. Мис ущылажьэкӏэ, цӏыхум лъэпкъым ущыхуэлэжьэнукӏэ зыми уежьэнукъым. Узэлэжьэр зыгуэрэ сэбэп тхъун пӏэрэ, зыгуэрым дэӏэпыкъуфын пӏэрэ, зыгуэрым нэдгъэсыфын пӏэрэ жыдори, мис ара ӏуэхуу дяужь итыр. Ди ӏуэхур лъэпкъ ӏуэхущ зэрызехьэр. Бзэ ӏуэхурэ зэрыжиӏам хуэдэу ди къуэш Затинрэ хэку ӏуэхумрэ. Хэкур ди гурэ ди псэрэ епхащ. Хэкумкӏэ псори доплъэ. Ди лъабжьэр хэкум къикӏаси, мыр зы адыгэ щыӏэӏым и гум имылъу хэкури сыт хуэтщӏэфын, сыт дэӏэпыкъуфын жыдори, сыт дауэ ди лъэпкъэгъу хэкум исхэр дэрцӏыхун, дэрдэкӏуэн, турист групп жыпӏэ пхэми зэбгъэцӏыхуми, аджэ турист гуп ягъэкӏуахэ хасэхэм, адэ зэрыцӏыхуахэ, зэрыблагъэ хъуахэ, зэрымыцӏыхухэр я унэкъуэшхэр къагъуэтыжа, я унагъуэхэр къагъуэтыжа. Апхуэдэу нэхъ телэжьыхьми гупэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ нэхъ къару къыдитын ари. Нтӏэ, дызэкӏэлъыкӏуэмэ нэхъ дызэрыцӏыхуа хъунущи, мыри ӏэмалыншэщ, уэри хэлъхьам хуэдэ. Тхьэмадэм иджы мыпхуэдэ хасэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэ яӏэщ иджы, ауэ сэ зыхэсхамкӏэ мы ди хасэм футбол клуб ирехъу, нэгъуэщӏ спортым къудамэхэм елъса гупхэр ирехъу, иужькӏэ музыкэм теухуауэ, къафэ ӏуэхум теухуауэ гупхэри щыӏэщ зыгуамкӏэ Иорданым. Апхуэдэхэм елъсауэ жыпӏэмэ, зыгуэрхэр жыпӏэмэ, хъыбар къыдэптымэ, ари си гуапэщ. Мис хасэжь щыӏэхэм Ахьли клуб жытӏэм, ахэри футбол мэджэгухэ, баскетбол мэджэгухэ. Мис мы гъэм чемпионатыр къахьащ, а чемпионатыр баскетболкӏэ къахьащ адыгэ клуб Аль-Ахьли жери, абыхэми футбол яӏэщ. Мыбдежми ныбжьыщӏэ хасэми футбол клуб апхуэдэу футбол клубри япэ дыдэм يعني фӏыуэ лажьэхэр кӏуэ иджы етсэха мо ӏуэху корона ӏуэхум иужь щхьэкӏэ етсэхахэси гугъущ ӏуэхур. Нтӏанэ нэгъуэщӏ зэрыжыпӏэм хуэдэу лэжьакӏуэ пщэфӏапӏитӏ диӏэ, зыр Нарзан иту къамэ инвестор хасэм апхуэдэу зэӏуахауэ Самаури диӏэщ, ари цӏыхубзым адыгэ хасэм епхауэ щыӏэщ. Ахэр спортивнэ клубым нэхъ диӏэу хаситӏыр нэхъ телэжьыхьым Ахьлимрэ ныбжьыщӏэ хасэмрэ спортым нэхъ толажьыхь. Ахьлир нэхъ лъэщу спортым иролажьэ, хандболи, баскетболи жыпӏэмэ, нтӏанэ футбол жыпӏэми, ансамблхэр яӏэщ. Мис аращ къуэшыж ӏуэхур зытетыр спортивнэ ӏуэхум щхьэкӏэ. Тхьэразэ фыхъу. Тхьэмадэ, мы хасэм елъытауэ упщӏэхэр ныгири ди лъэпкъыхэм ятхыу сызолъагъу, ауэ ныги нэхъ дахуэдэ ящӏа цӏыхухэр дауэрэ еплърэ жытӏэу нэхъ едэӏуэну дыхуей мыстыр сэркӏэ Иорданым щыӏэу адыгэ школым елъытауэ сыноупщӏыну сыхуейщ ныги. Тэмэм. Иорданым щыӏэ школ егъэджапӏэ жызӏэмэ нэхъыфӏ школ жызоӏэ. Егъэджапӏэ. Пэжщ. Егъэджапӏэр Иорданым ди лъэпкъыгъухэм зейуэ зы хьэмэ нэхъыбэ егъэджапӏэ диӏэрэ? Зы закъуэ, зы егъэджапӏэ. Адыгэм Мы егъэджапӏэм еджэхэр псори ди лъэпкъэгъу хьэмэ адрей лъэпкъхэми къакӏуэхэрэ, иужькӏэ егъэджапӏэм и бзэр, цӏыхухэр, сабийхэр егъасэ бзэр, адыгэбзэ, хьэрыпыбзэ, иужькӏэ инджылыбзэ, франсыбзэ сытми. Мыр дахуэдэ и унафэр, дахуэдэ лажьэрэ, иужькӏэ цӏыху дахуэдиз еджэрэ мыбы, сабий дахуэдиз еджэрэ. Мы адыгэ школым цӏыху сабий 1050 хуэдиз щӏохуэ бжыгъэкӏэ щӏэхуэфыну. Ауэ иджы щӏэсхэр 1100 носэ. Иджы 1100 носэ сабийхэр. Школыр школышхуэ хъуа, Тхьэм и школкӏэ нэхъыбэхэр, yani зэрыжыпӏэм хуэдэу 90 хуэдиз, 90% хуэдиз адыгэхэс. Еджэхэри къытхэтс къуэмащӏэ, нэхъ мащӏэ адрей ди лъэпкъэгъу сабийхэм, адрей ди лъэпкъ нэгъуэщӏ хьэрып лъэпкъхэм еджэхэм нэхъ мащӏэ иджы. Егъэджакӏуэхэри нэхъыбэхэр адыгэс. Нтӏанэ нэхъ щыӏэ егъэджакӏуи нэгъуэщӏ лъэпкъхэм щыщи, егъэджэныбзэр мыр министерствэм зэретхам хуэдэу хьэрыпыбзэр идогъаджэ, хьэрыпыбзэкӏэ ирагъаджэ нэхъыбэхэр, кӏуэ инджылызыбзэр инджылызыбзэкӏэ ирагъаджэ, французыбзэкӏэ щыӏэкъым. Ауэ адыгэбзэ хэдгъэхьауэ дэтхэнэ зы классым зы адыгэбзэ иӏэс хуэмыхъуу еджын, адыгэбзэ япэрей илъэсым щӏэдзауэ яуха нэгъунэ илъэс пщыкӏутӏкӏэ адыгэбзэр дэтхэнэ зы классым йоджэхэ. Цӏыхубз дахэхэр диӏэс, адыгэхэр ди лъэпкъэгъу адыгэхэм щыщ ирагъэджауэ, хэкум къикӏыжауэ, адэ щӏауэ хэкум къикӏауэ мыбдежым дэкӏуахэу абыхэм ирагъаджэ. Илъэс бжыгъэ мэхъури Тхьэм къару къарит, Тхьэм узыншагъэ къарит, мис нобэ къэсыху ирагъаджэ. Yani ӏэмал имыӏэу сыт я къикӏми бзэр ирагъэцӏыху, хабзэр ирагъэцӏыху, ансамбль дахэри яӏэ, я ансамблри лъэщ университет еджапӏэми. Мис апхуэдэу еджапӏэ зэтегъэпсыхьауэ Тхьэм и шыкуркӏэ диӏэс ари илъэс хуэдиз мэхъу и ныбжьыр. Уэ хъыбар къыдэптым дей мо уэр плъэгъуащ ди егъэджапӏэм елъытауэ мо видео цӏыкӏу езгъэлъэгъуащ ди лъэпкъыхэми. Къэзгъуэта сурэтымкӏэ и щӏыпӏэри мыращ зыгуэркӏэ. Машаллах, щӏыпӏэ ин иӏэс егъэджапӏэм. Щӏыпӏэшхуэ иӏэс, езыр мо бжьэпэм тету тетщ еджапӏэр, егъэджапӏэр. Нтӏэ мыбы и хъуэжэхэр, егъэджакӏуэхэр псори Иордан щыщ, хьэмэ Европэ ирехъу, Америкэ ирехъу, хэкум ирехъу, хъуэжэхэр къакӏуэрэ, егъэджакӏуэхэр къакӏуэрэ. Егъэджакӏуэхэр нэхъыбэр Иорданием дэсхэм щыщ, нтӏанэ адыгэбзэ егъэджакӏуэхэр ди хэкум ирагъаджэт, нтӏанэ мыст хэкум къикӏыжахэу. дэкӏуахъу мыбдежым Иордание щӏалэхэм, адыгэ щӏалэхэм Иорданием дэсхэм дэкӏуахъу ирагъаджэ адыгэбзэр. Зы зэманкӏэ сэ си зэманым сыщеджэтэм Джанакат къакӏуэт Тыркум щыщ тренеру, езымрэ и щхьэгъусэмрэ тренеру ансамблыр фӏыуэ ирагъаджэт. Иджы Данэ Арыф и цӏэу езы школым щеджауэ, школым къиухауэ ансамблыр иӏыгъ, ансамбль ӏуэхур иӏыгъ, адыгэ фащэ ӏуэхур иӏыгъ, сыт ӏэмэпсымэ зыхуеину ансамблыр ди шыпхъу Данэ Тхьэгъэпсэу жыдори, абы ансамблыр и щӏагъым щӏэлъ фӏы дыдэу мис дахэу телэжьыхьащ. Нобэ нэс и ансамблыр ансамбль интернационал жыпӏэн ансамбль. Мыхэр сабийхэр школ интернационалым левелым нэсахэр зэрыжыпӏэн хуэдэу. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, зы тхьэмахуэм адыгэбзэ дерс ялъагъу къыщӏэкӏынщ мыхэр. Зы тхьэмахуэм сыт хуэдиз сыхьэт бжыгъэкӏэ сыт хуэдиз еджахэр адыгэбзэр? Зы сыхьэтитӏкӏэ йоджэхэр адыгэбзэр тхьэмахуэм. Мащӏэс, ауэ сыт жыпӏэн, нэгъуэщӏ дерсхэри яӏэщ, инглизыбзэ, химистри, физикэри яӏэщ, геологиери яӏэщ, сэ щӏэрэ, ӏэджэри яӏэщ. Зэман нэхъ диӏэтэмэ нэхъыбэу еттынт я программэм теухуауэ, нтӏанэ министерствэм я программэм теухуауэ, ари зэрытхэлъэкӏыу а сыхьэтитӏри хыдолъхьэ тхьэмахуэм. Гурыӏуэгъуэщ, тхьэмадэ. Ныги шыкур жызоӏэ аргуэр. Егъэджапӏэм теухуауэ Хъуэжэ хэкум егъэджакӏуэ къакӏуэрэ къакӏуэу пӏэрэ жызоӏэу сыноупщӏащ, ауэ ди хасэхэм мыпхуэдэ къафэ ӏуэхум ирехъу, музыкэ ӏуэхум ирехъу, культурэ сытми адрей ӏуэхухэм лэжьыгъэхэм елъытауэ Хъуэжэ къакӏуэрэ хэкум, апхуэдэ зыгуэр ящӏрэ? Иджыри зэ къэупщӏэжмэ си гуапэт. Хэт къэкӏуэнур? Си макъыр къакӏуэрэ, тхьэмадэ? Зэпичри мис дэ зэхэсхаӏым. Иджыри зэ укъызэупщӏыжмэ. Ныги мы егъэджапӏэм теухуауэ жыпӏащ, ауэ мыстри сыноупщӏыну сыхуейщ, тхьэмадэ. Мы ди хасэхэм хэкум Хъуэжэ къакӏуэу апхуэдэ къыбдапыгъуэу зыгуэр яӏэрэ? Хъуэжэхэр къакӏуэрэ ди хасэхэм? Къафэ ӏуэхум ирехъу, музыкэ ӏуэхум ирехъу, адрей культурэ ӏуэхухэм ирехъу, къыбдапыгъуэ щхьэкӏэ апхуэдэ Хъуэжэ кърегъэблагъэхэрэ? Хасэми къыддолажьэхэр, щыӏэщ Хъуэжэуэ хасэми къыддолажьэ, къыддоӏэпыкъу. Ди шыпхъу нэхъыжьи щыӏэщ, егъэджакӏуэхэм щыщ хасэм къакӏуэуэ, хасэм я ӏуэхум телэжьыхьу, я комитетхэм хэту егъэджакӏуэхэм щыщ хасэм доӏэпыкъу, щыӏэщ апхуэди, Тхьэм и шыкуркӏэ. Ахэми Тхьэразэ пхъу жызоӏэ. Ныги псалъэм папщӏэ, тхьэмадэ, Тыркум ди хасэхэм ирехъу, федерацием ирехъу, фестивалышхуэ ящӏыр. Мы фестивалым адрей къалэхэм къикӏыу апхуэдэу къокӏуэхэр, иужькӏэ къафэ гупхэр, уэрэд гупхэр, сэ дэнэ зын адрей гупхэр, уэрэд жыӏакӏуэхэр хэкум ирехъу, ди Тыркум щыпсэу мыпхуэдэ ӏэзагъэ иӏэхэри къокӏуэхэри, мыпхуэдэ фестивалышхуэ дощӏэ, ящӏыр. Ауэ мис мыги мы коронам елъытауэ псори щыта хъуащ, ауэ Тхьэм жиӏэм иджы нэужьи ящӏынуащ. Мыпхуэдэ Иордан хасэхэм псори зэгъусэу хъууэ мыпхуэдэ фестивалышхуэ хуэдэ зыгуэр яӏэрэ, етӏуанэ упщӏэри мыпхуэдэ фестиваль зэхуэсышхуэ яӏэмэ, хэкум ирехъу, Тыркум ирехъу, мыпхуэдэ уэрэджыӏакӏуэ, къафэ гуп, мыпхуэдэ зэнат зиӏэхэр къакӏуэу хэта мы фестивалхэм иджырэ къэси. Иджы фестивалу нэхъ хэтхэр культурэ, къафэ ӏуэхумрэ музыкэ ӏуэхумрэ зэрыбжесӏам хуэдэу Джэрэш и фестивалым хохьэхэр илъэс къэс ди хасэхэр, Аһлийр, Ныбжьэгъугъэ хасэр, Черкесскэ культурэ, фольклор хасэр. Ар Джэраш фестивалым дэнэ щыӏэ артисту дуней псоми къокӏуэхэри интернационалу ящӏ ар. Щхьэхуэу дэ ди щхьэхуэу дэ адыгэ щхьэхуэу ди Адыгэ Хасэ езгъэкӏуэкӏ фестивалыр Адыгэбзэ махуэр догъэлъапӏэ. Къокӏуэхэ, уэрэд жаӏэ, усэ жаӏэ, сэ щӏэрэ, уэрэд жаӏэ адыгэбзэкӏэ. Нтӏанэ сыт тхыдэм къиубыдми адыгэбзэ тхыбзэ махуэм и пщӏыкӏуплӏым ахэри хасэхэри къокӏуэ, псори хохьэ фестиваль хуэдэу. Хэт хасэ Ахьлий хасэр мыпхуэдэу къыжеӏэ, ныбжьыщӏэ хасэри къофэ, мыхэри усэ жаӏэ, адыгэбзэ еджахэри зы пычыгъуэ тхыдэм щыщ къыжаӏэ. Мис апхуэдэ адыгэбзэ махуэр догъэлъапӏэ фестивалышхуэ махуэ. Гуфӏэгъуэ махуэри догъэлъапӏэ. Нтӏанэ адыгэ фащэ махуэри зэмазэрэ апхуэдэу фестиваль хуэдэу дощӏ, адыгэ фащэр модерн хъужауэ, жьы хъужауэ, сыт ӏэмэпсымэ жьы диӏэр. Адыгэ фащэм фестивали апхуэдэу ныбжьыщӏэ хасэми ӏэджэри зэригъэпэща. Нтӏанэ щыгъуэ махуэри доӏэтыж аргуэру, дощӏэж ди лъэпкъым, ди адэжьхэм, ди анэжьхэм я нэгум щӏэкӏахэр, я лъыуэ ягъэжахэр, я хэку яхъумэнур, гурэ псэкӏэ тхьэуэ зэрымысахэри, гуауэри дигу къокӏыж, дигу имыкӏыжу щыӏэкъым, ауэ сыт мы гуауэм дэрс хэтхынур? Мис къэрал лъэныкъуэрэ зырэм зэрыжыпӏэм лъэхъум хуэдэу зэрыгуэшауэ щытщ ди адыгэ лъэпкъыр. Ди жагъуэси дауэрэ дызэхуэзэн, дауэрэ дэӏэпыкъун, дауэрэ дызэдэлэжьэн, мис абы иужьхэми дытохьэ, яни мыр щапхъэу къыдощтэ щыгъуэ махуэр, мыра къытщыщӏари, мыра бэлыхьу къытхыхьари, сыткӏэ нэхъ сэбэбу дыхэхъужын, дыдэӏэпыкъужын, мис ар дэрс хэтхыжу, аргуэру ди лъэпкъэгъухэр зэдэувыжу, дэнэ щыӏэми адыгэхэр. Европэм ирехъу, Тыркуми ирехъу, Америкэми ирехъу, дэнэ щыӏэми зэлъэпкъэгъу, зэунэкъуэщ, зэлъэпкъ. Хэти иӏэ къикӏми, сыт иӏэ къикӏми и къуэшым дэӏэпыкъун. Мащӏэ жиӏэми, мыр мащӏэ, мащӏэр, мащӏэм мащӏэм хэплъхьэмэ куэд мэхъу жыдоӏэ дэ. Апхуэдэу Тхьэм апхуэдэу зэделэжьын щапхъэ лъэпкъ дищӏ. Тхьэм жиӏэмэ. Ныджы тӏэкӏу ипэ жесӏам хуэдэ, ди адыгэ лъэпкъыу лъэпкъыр дэнэ щыпсэуми дызэкӏэлъыкӏуэн, дызэрыцӏыхун хуейщ. Мис мыпхуэдэ интернет ти хуабжьу къыпщхьопэ, цӏыхухэр мэпсалъэ, интернетымкӏэ занщӏэу мэпсэлъэф, ауэ ныджы мыпхуэдэ камерэ ирехъу, утхэу ирехъу, узэрыпсэлъэн нэхърэ зэгъусэу щысхэу мо и нэкӏур илъагъуу, и нэр илъагъуу я уэршэрыфмэ нэхъ ӏэфӏ хъунущ, нэхъ зэрыцӏыхунащи, абы папщӏэ нэхъ кӏэлъыкӏуэн хуейщ. Абы щхьэкӏэ щапхъэ ест хъумэ, мыпхуэдэ фестиваль организациями мо хэкум ирехъу, диаспорэм ирехъу, Тыркуми къафэ, уэрэд жаӏакӏуэ сэдэн апхуэдэ гупхэри диӏэщи, апхуэдэ фифейхэр мыбы къакӏуэу, ди дейхэр абыкӏэ кӏуэу, иужькӏэ псори хэкум дыкӏуэу апхуэдэ абдей зэдызэхуэзэу, апхуэдэ организацэр хъумэ нэхъыфӏ хъуну согугъуэр сэ си щхьэкӏэ. Абыми зыгуэрэ хэтщ, яни, зэлъагъун. Иджы нэхъ лэжьыхьынур ди щӏэблэра, ди щӏэблэр, ди щӏалэхэр, ди пщащэхэр. Иджы накӏуэхэмэ, зэрыцӏыхухэмэ, зэрашэхэмэ, пщэдей зэрашэмэ, къызэрашэжмэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм емыплъу, езыхэм зэрыплъэжу, ди адыгэ унагъуэхэр дгъэбагъуэу, мис апхуэдэу дыщытын хуейщ. Си къуэшми сэбэп хэхъун, си къуэшым сэ мыпхуэдэу хобби сиӏэмэ, футбол сиӏэмэ, ныбжьэгъу гуэрэ къэзгъуэтын адыгэу, Тыркум щырет, Европэм щырет, ныбжьэгъу хуэдэу, компьютерымкӏэ сыӏэзэмэ, зыгуэрэ къыздэӏэпыкъун адыгэ апхуэдэ талант сиӏэмэ, ди талантхэр дгъэбагъуэу, ди щӏэблэхэм я талантхэр дгъэблагъэу, мыпхуэдэ фестивалхэр къэтщӏын хуей. Жыпӏэмэ, мы илъэсым Тыркуем тщӏынухэрэ, Тыркуем докӏуэ псоми. фестивалышхуэ дагъэхьэщӏэн. Къэкӏуэрей илъэсым Европэм докӏуэ, псори жыдоӏэри, Европэмкӏэ псори дызэроцӏыхури дызэролъагъу. Нтӏанэ Иорданием догъэблагъэ. Апхуэдэ фестивалхэр щытэмэ, дэтхэнэ зы илъэсым зы фестивалышхуэ, адыгэ фестивалышхуэ тщӏыуэ псори адэкӏэ дыкӏуэу, يعني зэдгъэпэщу дэптӏыхуу, хэт щӏэблэхэр зэдащту. Нтӏанэ иджы сабийхэр, нэхъ сабийхэр утелэжьыхьынра. Ар адыгэбзэр хэплъхьэкӏэ цӏыкӏуу игъащӏэми щыгъупщэжынукъым. Ар ауэ ину тӏэкӏу нэхъ гугъу мэхъу, ину зыщигъэцӏыхункӏэ. Мы сабийхэр таурэ яӏутлъхьэн дахэ-дахэу зы методикэ зэрыжаӏэм хуэдэу къэдгъэлъагъун хуей, зэдэӏэпыкъун хуей. Нтӏанэ нобэ дэ дызэрабжыр япэ дыдэр ди хъыджэбзхэращ. Ди хъыджэбз нобэ ди хъыджэбзхэр пщэдейрей анэщ. Ахэр адыгэбзэр ящӏэн хуей. Дэ ди цӏыкӏуам гушэкӏэ щаупскӏэ адыгэ уэрэдхэр къыджаӏэу щаупс къыднэса, зэхэтха, Тхьэм и шыкуркӏэ ди нэхъыжьхэр къыджаӏэт. Мис анэра бзэр ӏузылъхьэр. Абыхэм телэжьыхьын хуей анэхэми, ди хъыджэбзхэми, хъыджэбзращ нэхъыбэу анэ пщэдей анэращ бзэр ӏузылъхьэр и быныр. Лӏыр макӏуэри махуэм ену мэлажьэ. Къокӏуэжри жэщым къокӏуэжри ерагъыу и псалъитӏ и быным зопсалъэри мэжеижхэ. Ауэ анэращ махуэм ену зыӏыгъри, сабийхэри, лӏы зыщӏхэри, утыку къилъхьэхэри анэращ. Мис абым зы программэ дахэу дэгупсысамэ, дэгупсысамэ, ӏэнэ хъурейм дэгутӏысу, дэгъуэршэру, зыгуэрэ къидгъэкӏыу ди лэжьыгъэм хабзэм теухуауэ, бзэм теухуауэ нэхъыбэу таулэ зэдэлэжьэн жытӏэу аргуэру мы ӏуэхур къэтӏэтыфыну хуей. Хасэр закъуэраӏым. Хэт фӏыуэ зылъагъуми, хэт ди лъэпкъэгъу щыӏэми, гу къыдэкӏ иӏэми, зыгуэрэ хилъхьэфми, тхыдэ хилъхьэфми, методикэ хилъхьэфми, тхылъ къыдигъэкӏыфынуми, газетэ къыдигъэкӏыфынуми, зыгуэрэ ини ари телэжьыхьын хуей куэду ди гуапэт. Гурыӏуэгъуэщ, пэжщ. Тхьэмадэ, ныджы ди нэтыным ятхащ КАФФЕД и тхьэмадэ Рахуэ Йылдыз ӏуэхус гуапэ фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ жиӏэу итхащ, ар йоплъ. Иужькӏэ ипэрей мыстым хэт, Дунейпсо Хасэм и гупым хэт Бырсхэ Раджами ари итхащ. Сэлам гуапэ Сэлам гуапэ фызох. Дигъэхьэщӏат Бырс Раджи куэду сэрэ и благъэмрэ Маруан нэгъабэ дэкӏуэри дызэхуэзащ. Сэлам гуапэ узох, ди къуэш Раджи Бырс. Дигъэдыхьэшха, дыщыӏа, куэду дигъэтхъа. Тхьэразы пхуэхъу, Раджи. Йылдызи тхьэразы пхуэхъу, упсэу, сэлам гуапэ узох. Псоми ди лъэпкъэгъухэм, си цӏэмкӏи, Хасэм и цӏэмкӏи, ди адыгэ Иорданием и цӏэмкӏи сэлам гуапэ псоми адыгэм зох. Зэхихми, псоми, мы нэтыным еплъми, тхьэразы фхуэхъу, Тыркум ис адыгэхэри, дэнэ щыӏэ адыгэми, дуней тет адыгэхэми, ди хэку ис адыгэхэми сэлам гуапэ псоми фадох. Дэ лъэпкъ, дэ къуэш, дэ шыпхъу, дэ унэкъуэщ, ди лъыр зылъщ. Араси зэдэӏэпыкъун хуей, зэдэлэжьэн хуей, ӏэмал имыӏэу зэдэлэжьэн хуей. Аращ, аращ. Ныджы я цӏэр и ӏуэхусхэр жезӏащ, ауэ мы дуней Адыгэпсо Хасэмрэ Тыркум щыӏэ федерацием, КАФФЕД-м елъытауэ уи гупсысэр сыноупщӏынущ, ауэ абы япэкӏэ нобэ си адэр Къайсэр къалэм щопсэу езыр, къалъхуащ. Уэ си щӏалэ, зыгуэр жезӏэнуси абы уэри абдей уи нэтыным жыпӏэмэ, си гуапэщ жиӏаси, ар жезмыӏэну ӏэмалыншэщ. Дэри ди гуапэщ зэхэтхын ари. Ар ӏэмалыншэси, абы а хъыбарым теухуауэ жиӏар къыбжезӏэну сыхуейщ, мы нэтыным еплъхэми, Иорданым еплъхэми, Иорданым щыпсэухэми. Ныджы ахърэт дахэ ирехъу си едэшхуэ Молэ Эмин. Молэ Эминрэ Ахърэт дахэ ирехъу, Молэ Хьэжмурид. Сэ сыкъыщалъхуа илъэсхэм зытехуауэ хьэжым абы щыгъуэ машинэкӏэ макӏуэхэр, автобускӏэ макӏуэхэр. Мыпхуэдэ Къайсэр къалэм никӏыу хьэжым кӏуэхэм дей Амманым нэсахэу абдей зыгъэпсэхуну хуэдэ, зы пщыхьэщхьэ къэнэну хуэдэ зэман къритау апхуэдэ хуэзат жи. Иужькӏэ машинэхэр, автобусхэр мыпхуэдэ Амман и мыстым автобус и вокзалым нэсам дей цӏыхухэр къыхоплъэт жи. Зыр хьэрыпхэри йоплъ, адрейхэр йоплъ, ауэ ди адыгэ лъэпкъыхэри мы къэкӏуа гупым адыгэ хэту пӏэрэ жеу яплъу хэтат жи. Иужькӏэ мыхэр къеха нэужьым яупщӏащ жи. Фы адыгэ, адыгэ фыхэт жиу яупщӏам дей си адэшхуэр мо и набдзэхэр тӏэкӏу набдзэшхуэ и сурэтыр адыгэ фэ тетщ псоми сытми. Апхуэдэ адыгэти яупщӏащ, фэ фыадыгэ жаӏэу, нтӏэ дыадыгэщ жаӏэу апхуэдэ ӏуэхус кърахыу, ӏэплӏэ къешэкӏыу зэрыцӏыхуа хъуащ жи. Сытми мы гупым хэту Молэ Хьэлдун, Амман, Амман си гугъэмкӏэ, Амман жызоӏэ, ауэ си гугъэмкӏэ Амманщ ар. Молэ Хьэлдун жиу зыгуэр хэтщ жиу хъыбар къиӏуэтат ди адэшхуэр. Апхуэдэ жеӏэт. Сыт щыгъуэ езыр апхуэдэ зэ дзэм зыдэкӏуам, зэ хьэжым зыдэкӏуам, къуажэм къикӏауэ зыгуэрт. Ар хуабжьу и гуапэу хъуауэ апхуэдэ сыт щыгъуи жиӏэт, мэхъуахъуэт, иужькӏэ дуа ещӏ езыр. Мыпхуэдэ Молэ Хьэлдун жиу абы аэропорт хьэмэ и гум къэнамкӏэ аэропортыр хъункӏэ хъунщ, иужькӏэ телевидение фабрикэм лажьэуэ Молэ Хьэлдун тӏури зы жэщ игъэхьэщӏауэ къыджиӏат апхуэдэ. Иужькӏэ си адэшхуэ сыт щыгъуи зы мо жып цӏыкӏум илъу хъурейуэ сыхьэт ит. Сэ дыгъуасэщ зыхэсхари мыпхуэдэ си адэм къызжиӏам дей. Сэ а сыхьэтыр сощӏэ, ныги си адэм иӏыгъщ ар а сыхьэтри. А сыхьэтыр Молэ Хьэлдун сымэ тыгъэу, фэеплъу иритауэ къызжиӏащ. Апхуэдэ гъэщӏэгъуэнщи, мыпхуэдэ зы жэщ абдей щыӏащ, зэрыцӏыхуащ Молэ Хьэжмуриди Молэ Эмини мыпхуэдэ ягъэхьэщӏати, зыгуэркӏэ Молэ Хьэлдун и къуэ езыр и къуэм и къуэхэр сытми еплъмэ, хуэзэмэ мы нэтыным еплъамэ, псоми сэлам ӏуэхус естыну сыхуейщ си адэшхуэм и цӏэкӏэ. Аращ мыпхуэдэ дунейр цӏыкӏущ, уадыгэмэ дэнэ зыхуэзэ мэхъури, мыр сэркӏэ щапхъэу зыгуэрщ. Абы щыгъуэ интернет щыӏэтэкъым, къуажэм къыдэкӏатэкъым, жысӏам хуэдэ. Дзэм соджырым кӏуэм щыгъуэ къуажэм дэкӏащ, хьэжым зыдэкӏуэм апхуэдэ дэкӏа хъуащи. Апхуэдэ зы къэхъуа зыгуэр жиӏэмэ жиӏащ си адэри, абы теухуауэ мыпхуэдэ щекӏуэкӏа зыгуэр жесӏэну сыхуеят. Аращ, тхьэмадэ. Хъыбар дахэ. Дэнэ укӏуэми къэбгъуэтынущ адыгэ. Дэнэ укӏуэми, дэнэ зыбгъазэми, Тхьэм и шыкуркӏэ догъазэ. Сэри зы хъыбар къыздэхъуат. Зэ Туркием автобускӏэ дыкӏуат хэкум. Дыщынэсым Трабзон дынэсат. Автобусыр дет. Итӏанэ зы къызэплъри щӏалэ гуэрэ зыри жиӏакъым. Къакӏуэри къеплъыхри къеплъыхри автобусым. Итӏанэ къызэджащ. Уадыгэ жери жиӏа. Уэ сыадыгэ нтӏэ. Езыр забытышхуэу, офицерышхуэу Трабзон тетыр. Мы автобусыр зевгъакӏуэ. Зыми фемыплъу февгъаплъэ. Къыдэӏэпыкъуащ. Куэду къыздэхъуат сэ Трабзони. Дахэщ, уи лъэпкъэгъу ущыхуэзэкӏэ, хамэ къэрал ущыхуэзэкӏэ, уи лъэпкъэгъу щыбгъуэткӏэ, уи къуэшыр къэбгъуэтам хуэдэу къыпщохъур. Yani бощӏэ. Цӏыхум уеплъмэ зэрыжыпӏам хуэдэу и нэкӏур уэрэ адыгэ нэкӏум мыр жыбоӏэри, Занщӏэу уӏуохьэри уадыгэу жыбори ущӏоупщӏэ. Занщӏэу уи лъыр зэрыжаӏэм хуэдэу, лъыр маджэ, зэрыжаӏэм хуэдэу лъым лъым йоджэ. Къыбощӏэж, уи лъэпкъэгъу щӏэӏым, ари ӏэджэрэ къысщыхъуат, яни Москваи зэ щӏалэ гуэрэ сыӏузэри, сыхуэзэри, соплъри соплъыж. Сыбгъэдыхьэри сыт жиӏати, уадыгэ жесӏэм, уей дэнэ укъикӏа жери къыжиӏа, адыгэбзэкӏэ жэуап къызитыжа. Апхуэдэу зэхуэза ӏэджэри. Дахэ дыдэм, яни зэрылъэпкъыр зэроцӏыху, зэхуогуфӏэ, зэплъагъумэ зэхуогуфӏэ. Апхуэдэ лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Амин, амин, аращ. Тхьэмадэ, ухуейм уэри уэдгъэзэшащ ныги ныги ухуейм тӏэкӏу псы уефэнщ, абы щхьэкӏэ зы упщӏэ сыноупщӏынущ ди культур лэжьакӏуэхэм щыщ зыр Абидет. Ныги Тыркум нэхъ цӏэрыӏуэ мыпхуэдэ макъамэ ирехъу, уэрэдым кӏэрохъу, Къущхьэ Тэгъуанщ. Абы хуэдэ мыст еуэу, ди адыгэ пасэрей адыгэ макъамэр еуэу Абидет зыхэтхмэ, Йордан жаӏэмэ, Абидет занщӏэу ди дыкъокӏуэри, тӏэкӏу абы и макъамэр дэдэӏуа нэужьым Абидет теухуауэ зыгуэрхэр жыпӏэмэ, ари си гуапэ хъунщ, тхьэмадэ. Тэмэм. Тэмэм. Жыбы унэ ухуэныгъэр лъапсэ зэвгъэхъулӏэну щӏэгъэкъуэн къыфхуохъу. Челиктепе панорама проектым щыщу ӏэрылъхьэу, уасэ лей темыхуэу, илъэсиблым зыщхьэщыхауэ фыпшыныжу унэщӏэ зыӏэрывгъыхьэ. Истамбыл и кум хуэзэу Челиктепе метро станцэм лъэсу унэсыфу, пэшитӏу, пэшищу зыхэт резиденс щӏыкӏэ унэхэр зыӏэщӏэвмыгъэкӏ. Нобэ къэсыху зэхэфха унэ зэгъэпэщын ӏэмалхэр лъэныкъуэ евгъэзи, ди деж фыкъеблагъэ. Аращ ди лъэпкъыухэ. Уэли мы макъамэхэр дэдаӏуэкӏэ зэманыр тхуримыкъуну. Араси фыкъафэу фыхуэжат зыгуамкӏэ, ауэ Иорданым аргуэру хуэм-хуэмурэ дыкӏуэнщ жызоӏэ. Фыкъеблэгъэн. Сэри сюрприз хуэзгъэхьэзыра. Мы щӏалэр Абидэт и благъэ Умар, Умар щыщ, езы Абидэт Умар щыщ. Мы щӏалэр хасэм слъэгъуати иджыпсту сыкъакӏуэ жысӏа. Уи благъэм и гугъу ящӏаси, Тхьэм и псэм жэнэт кърит. Мы щӏалэр Умар. Мис сэлам гуапэ къывех, Тамыр и цӏэр. Си цӏэр Тамыр Гъуэт Аджыкъуэ Умар. Си гуапэ хъуащ дызэрыцӏыхуари, си нэхъыжь. Уэлэхьи, Иордан жаӏэм дей занщӏэу ди къакӏыр дэ диаспорэ Тыркум Абидэт пэжу жытӏэнымэ. Абы и макъамэхэр цӏыхур къещтэри мо хэкумкӏэ ехьыр, къещтэри ехьыр. Икӏи и макъамэр, и еуэкӏэр ди Узуняйлэ Рейхьэнли и еуэкӏэм зэщхьэкъабзэт. Аращи, ахърэт дахэр ирехъу. Ди щӏэблэм щапхъэ мэхъу иджыри, и макъамэхэр, и еуэкӏэр щапхъэ мэхъури, ахърэт дахэ ирехъу Абидэтым. Абыми музыкэхэри ноту ятхыжауэ хэкум ирагъаджэ, филармониеми ирагъаджэ хэкум ятхыжауэ, нотэ хуэдэу ятхыжауэ, гъэщӏэгъуэн хуэдэу, куэду, яни профессионалу къеуэт. Тхьэм гущӏэгъу хуищӏ, жэнэт ӏыхьлы ищӏ, Тхьэм жиӏэмэ. Амин, амин, тхьэмадэ. Умархэ псоми, унагъуэцӏэкӏэ псоми сэлам гуапэ фызыгъэзох. Тхьэмадэ, ныги ди хасэхэм елъытауэ упщӏэхэр сыноупщӏ. Уэли ди зэманри тӏэкӏу блокӏ, ауэ псынщӏэу жэуап къыдэптмэ, ныги нэужьым нэхъри си гуапэ хъунущи. Фи хасэр дунейпсо адыгэ хасэм хэтырэ, а гупым хэтырэ? Нтӏэ, Иордание хасэр дуней адыгэ псом я хасэм яхэт. Япэ дыдэ щагъэувам дуней адыгэ хасэри Иорданием япэ дыдэу къэзыгъэзэщӏахэм ящыщ. Апщыгъуэми ди тхьэмадэ Къардэн Тамири яхэтащ, я ӏуэхури зэдахьащ. Фӏыуэ илъэс къэскӏи макӏуэхэр, зэхуозэхэр, илъэсым зэ-тӏэу зэмызэрэ зэӏуощӏэхэми къэхъуа нэужь корона ӏуэхури, уз ӏуэхури онлайнкӏэ зэхуозэхэр. Дызэхуос зэзэмызэрэ сэ щысу тхьэмадэр псалъэтым дежым дуней адыгэ псо хасэми я гъусэу дэуэршэрхэр. Нтӏанэ адыгэ нэгъуэщӏ хасэхэми, Европэми, Америкэми, Израилми, Турциеми щыӏэхэри зэролъагъухэр, зэроцӏыхухэр фӏы дыдэу зэӏуощӏэхэр, зы ӏуэху къыздащтэ. Мис ди унэкъуэщ Затий зы махуэ къызэпсэлъа сыт иужь дыдэ къикӏа унафэ ящӏа дуней адыгэ псоми, экономикэ ӏуэхуми си гуапэщ зэ гулъэ зэтари, бизнес ӏуэхури щыӏуахынри мурад ящӏати, къызэпсэлъати апщыгъуэкӏэ куэду сыгуфӏам, апхуэдэ гулъытэ яӏэу щӏэуэ нэхъ ди гъащӏэкӏэр нэхъ и гупэкӏэ дгъэкӏуатэу Тхьэм жиӏэмэ, апхуэдэ лъэпкъыр ди гуапэт. Кӏуатэмэ, кӏуэ пэтми, кӏуатэмэ, кӏуэ пэтми, нэхъ ин хъумэ, нэхъ бгъуэ хъумэ, ди гуапэ, ди лъэпкъэгъухэр дэнэ щыӏэми, Тхьэм гъащӏэ дахэ къарит псоми. Нтӏэ, ныги Тыркум мы дуней Адыгэпсо Хасэм елъытауэ тӏэкӏу мащӏэ мэлажьэ, тӏэкӏу къуаншагъэ ис. Псалъэм папщӏэ дыхэкӏын хуейс, нэхъ дыздэлэжьэн хуейс, нэхъ абы и лэжьыгъэхэм нэхъ сэбэп дыхъуф хуейс хуэдэ. Гупсысэр, макъхэр утыку итси, Иорданым дауэрэ феплърэ, дуней адыгэбзэ дуней Адыгэпсо Хасэм дауэрэ феплърэ? И лэжьыгъэм теухуауэ фи гупсысэр сыту пӏэрэ, тхьэмадэ? Дэ дызэплъыр хасэу хасэу деплъым. Дэ дызэплъыр дуней адыгэ хабзэм ди хэкуращ. Ди хэкур, ди лъабжьэр хэкум итси, ди гури ди псэри хэкум къикӏ. Псалъэмакъ зэхэсха апхуэди ӏэджи къэхъуа дахэкӏын хуей. Дахэкӏын хуейӏым, дэлэжьэн хуей. Дэнэ дызэмысми, дэныкъуэкъуми, зэзэмызэрэ ди псалъэр зэтемыхуэми, ди гулъытэр зэтемыхуэми, иджы щӏэддзэмэ, дэ дызыхуэлажьэр дэраӏым, ди щхьэ закъуэраӏым. Дахэ къыднэсар къыднэса, къэтщӏэфынур къэтщӏэфа, дэ дызыхуэлэжьэнур ди щӏэблэра, щӏэблэ къакӏуэхэра. Сыт дауэрэ сыт къахуэдгъэнэн жытӏэу абым дателэжьыхьын хуей. Иорданием исри, Тыркум исри, хэкум исри, дэнэ щыӏэми ар зэӏущӏэн хуей. Ар хэкур лъабжьэу димыӏэмэ, къару къызыпэтлъыр дэ ди хэкуращ. Дыхэкӏын хуейӏым, сэ жызоӏэ. Сыт псалъэмакъ мыхъуами, зэтӏысу, дыдэуэршэру, ди гур зэӏутхыу, дыпсэлъэжу аргуэру дынэсынущ зыгуэрми. Хъунукъым сэ жысӏэу, мыр схуейӏым жысӏэу сахэкӏыжу. Мыр уи пщэм щрадзакӏэ, мыр ущыдэлэжьакӏэ, илъэс бжыгъэкӏэ фыщыдэлэжьакӏэ, мы гъуэгур иревгъэкӏу. Гъуэгур гъуэгуи дымыщӏу зы гъуэгум закъуэм зэрытехьам дынэдгъэсынращ. Ара нэхъ гулъытэу диӏэри, yani ди еплъыкӏэри Иорданием. Мы ӏуэхур yani хэтым нобэ сэрэ уэрэ дэзэуэн пщэдей къэкӏуэнси, си къуэмрэ уи къуэмрэ зэдэлэжьэнщ. Апщыгъуэм. Дэ зэгурымыӏуэми, ди къуэхэр зэгурыӏуэн хъунущ. Зыгуэркӏэ дэкъуэншагъэкӏэ тщӏамэ, ди яужькӏи къакӏуэхэр нэхъ дыкъапэджэжынщ. Щӏэблэхэри къахэдгъэхьэмэ, а хасэхэми зэрыжаӏэм хуэдэу зыгуэрэ гуэлъэтынщ, ӏуэхуми телэжьыхьыфыну, зыгуэрэ къагупсысыфыну, зыгуэркӏи yani бощӏэ зэзэмызэри, зэзэмызэрэ си къуэм зыгуэрэ соупщӏыж, технологие ӏуэхумкӏэ сэ соупщӏ. Иджы щӏэблэуэ къэкӏуауэ нэхъ ӏущу къотэджхэ дэ нэхърэ. Къыбжесӏэнси, зыгуэркӏэ лъымыдмыхэ езыхэм гу лъатэ. Иджы нэхъ псынщӏагъэм технологие ӏуэхум иужь ихьаси, псори апхуэдэу щапхъэ зэрытетхэм хуэдэу дэ дызэрытӏысынси, дызэкъуэш, дызэлъэпкъэгъу. Зыри зэфӏэтхыӏым, сыт зэтетхыну дыхуейр? Зыри зэтетхыӏым, зыри дызэрыжьэнур, мы хасэри щыӏуахари, мы хасэ гуп щыӏуахари ди лъэпкъым дыщыхуэлэжьэнра. Абымкӏэ щыщӏэдзэмэ, ди гулъытэр зэтетхьэфынущ. Псори. Фэ Иорданием еплъыкӏэр хэкӏыжын лъэпкъ тхуейӏым, ди хэкуми даймэ дэнэ щыгъуэми, дэнэ щыгъуэми дызэпха щытын хуейщ. Ди гури ди псэкӏэри ар хэкумкӏэ долъытэ. Иджы гугъущ дэтхэнэ зым зиӏэту пщэдей сыкӏуэжын жыӏэу кӏуэжыфынукъым. И ӏэнатӏэри иӏэ, куртри иӏэ, и псори иӏэ, и гъащӏэри, и бынхэри зыгуэрхэм епхащ, и унагъуэри зыгуэрхэм епхащи, псори къигъанэу занщӏэу ӏэпхъуэжыфынукъым. Ауэ зыгуэрэ лӏыфыну и гупэкӏэ хэкум кӏуэфын, лэжьэфын, еджэфын, абыхэм дателэжьыхьми куэду дахэ хъунущ. Мис аращ ди гулъытэр, ди еплъыкӏэр дуней адыгэпсо хасэми, адрей хасэхэми зэхэдз дымыщӏу. Мыр мыр хасэ дэгъуэ, мыр хасэ дей жыдмыӏэу, псори зэдэлажьэу. Зым ӏэщӏэхур зым къещтэжу апхуэдэу дыщытын хуейщ. Нобэ сыкъуэншамэ, уэ си къуэш укъуэншам, Ибрэхьим жыпӏэнси, укъэкӏуэнси, мис мыра гъуэгу нахуэр къызжыпӏэн. Хьэуэ къыбжесӏэфынукъым апщыгъуэм. То сэ сыкъуэншами, уэрэ уи си къуэш нэхъыжьхэмрэ адрей си къуэшхэмрэ хьэуэ укъуэншащ, Ибрэхьим жыпӏэу техьэжын къытхуэгъуэгъу сыкъуэншащ жысӏэнси, дэ Тхьэм дыкъигъэщӏа, бегъымбару дыкъигъэщӏаӏым. Пэжри дощӏ, зэмызэрэ тхопкӏэ, зэмызэрэ тогубжь, зэмызэрэ псынщӏэу унафэ сощӏ, псынщӏэу къытохьэж. Ауэ нэхъ губзыгъэу хуэм-хуэмурэ делъытамэ, ди ӏуэхур нэхъ къикӏын хуей, хуэм-хуэмурэ фӏыуэ деджэу, ӏуэхур зытелъыр деджэу, дэнэ дызынигъэсынур, дэнэ дызынимыгъэсынур жытӏэу къэтлъагъуу, си елъытымкӏэ, уи елъытымкӏэ, къуэшхэм, шыпхъухэм я лъэтыкӏэмрэ зэхэтлъхьэмэ, зыгуэрым дынэсын Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, си нэхъыжь. Нытӏэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм елъытауэ си упщӏэр сыноупщӏащ. Тыркум ди федерацием, КАФФЕДым елъытауэ фи чэнджэщам ныги зы тхьэмахуэ мэхъу фи гупыр утыку ихьэрэ, ауэ даурэ феплъу пӏэрэ ди КАФФЕДым? Псоми зэрыдеплъыр зэкъуэш хасэ КАФФЕДри, нэгъуэщӏ хасэхэри адыгэ хасэу доплъэ. Адыгэ лъэпкъым долажьэ. Тхьэм фи ӏуэхури, фи ӏуэхур ӏуэхушхуэу ӏуэхушхэщ. КАФФЕДми нэгъуэщӏрей федерационнэхэри, нэгъуэщӏ хасэхэри фыздэлажьэр, фызыхуэлажьэри адыгэращ. Пэжым жыпӏэмэ, сэ ипэкӏэ щӏыӏэм тека тхьэмадэхэм даурэ я ӏуэхур зэтехуар, кӏуэ иджы мы ӏуэхуу фи пщэм къралъхьари дынэкӏуэнси, дгъэпсэхун, дыдэуэршэрын, уигу илъхэри къызжыпӏэн, сигу илъхэри къыбжесӏэн, сигу еплъыкӏэри къыбжесӏэн, ди еплъыкӏэри дэтхэнэ зы еплъыкӏэ хэт хилъхьэми зэтлъагъунси. Тхьэм жиӏэмэ, зыгуэрым дынэсын, ӏуэхур Тхьэм жиӏэмэ, япэм ящӏэтэр куэду сиӏэтэкъым, пэжым куэду пэжым жыпӏауэ сыт ящӏэтэри КАФФЕДым ягъусэу, нэгъуэщӏ хасэхэми ягъусэу щӏэтэкъым. Мис япэкӏэ дызэхуэзэнси, Тхьэм жиӏэмэ, дызэгурыӏуэн, дызэдэлэжьэн, дызэдэӏэпыкъун Тхьэм жиӏэмэ. Зэхэпхрэ? Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, тхьэмадэ, хэкум еджэн щхьэкӏэ ди щӏалэгъуалэхэр кӏуэрэ, апхуэдэ зы систем лэжьыгъэ фиӏэ. Абы еджэну кӏуа зы лъэсым псалъэм папщӏэ бжыгъэкӏэ сыт хуэдиз щӏалэгъуалэ кӏуэрэ, мыхэр абы еджа нэужьым аргуэру Иорданым къагъэзэжрэ, хьэмэ абдей къанэу, абдей щыпсэухэри дии пӏэрэ? Нтӏэ. Иджы япэм зэрыкъыжысӏам хуэдэу квотэ диӏэт пщыкӏутӏ, тӏощӏрэ тхурэ квоту диӏэт дгъакӏуэт Адыгэ Хасэм хэкум еджэну. Иджы нэхъыбэр еджэри къаухри къэкӏуэжахэщ мыбдежым Иорданием. Зы гуп щыӏэщ, къаухри адэ къэнэжахэщ хэкум. Щыӏэщ Адыгейми, щыӏэщ Къэбэрдейми къэнэжауэ диӏэщ ди лъэпкъэгъуэр. Щыӏэщ мыбдежым къаухри мыбдежым къыщыкӏуэжхэри Иорданием зы илъэс зауэ тӏысхэри аргуэру хэкум ӏэпхъуэжахэ я унагъуэри, я бынунагъуэри къыздащтэри кӏуэжахэщ. Иджы системэр япэм тӏощӏрэ тхурэ къыдат, илъэс къэс дгъакӏуэт. Иджы нэгъабэ щӏэдзауэ мы законыр яхъуэжа, иджы онлайн птын хуей, онлайныр ез Урысей хьукумэтыр хоплъэри, хэт нэхъыбэ къэзыхьа оценкэ жари, хэт нэхъыфӏу еджэр, хэт мысу еджэр, нтӏанэ къокӏуэхэри, комитет гуэру къокӏуэри, Москва къокӏри интервью дащ. Хэт нэхъ къащтэн. Икӏи квотэ лъэпкъыр щыӏэжкъым. Абым щхьэкӏи къыдоӏэпыкъу зэзэмызэрэ Урысскэ культурнэ центрым ди хьэтыри ялъагъу, зэзэмызэрэ догъакӏуэ. Кӏуэ нэхъ мащӏэ хъуа ди жагъуэ зэрыхъути, ди щӏалэхэр япэм тӏощӏрэ тӏощӏрэ пщӏырэ дгъакӏуэт. Иджы плӏым ерагъыу нэсыжкъым. Зэзэмызэрэ тхум нэсыжкъым. Иджы щӏалэгъуалэу зигу къикӏыр хэкум еджэн. Тхьэм жиӏэмэ, дгъэбэгъуэн ари абыми телэжьыхьын хуей, yani дахэу хэт нэхъ гу къыдэкӏыу хэкум еджэну зыхуейр И ӏуэхум телэжьыхьын хуей. Дэ мис прауэ мыбдежым комитет, студент комитетым а ӏуэхум толэжьыхь, зы илъэс мэхъури дытолэжьыхь а ӏуэхуми, ди ныбжьэгъухэри хэтс, къокӏуэ дагъэлъагъу, дочэнджэщ куэдрэ, яни студент ӏуэхур япэ дыдэу итлъхьауэ нэхъ япэ дыдэ ӏуэхухэм ятолэжьыхь, Тхьэм жиӏэмэ. Ари адрей хасэми, дуней адыгэ хасэ щыӏэхэми, Европэми, Турциеми, нэгъуэщӏ къэралхэми, абыми дэӏэпыкъун хуей. Иорданием кӏуэм, Турцием икӏри, Германием икӏри, Финляндие икӏри, тэнэ икӏми, ари системэщ. А системэми телэжьыхьын хуейм псалъэ макъри дуней адыгэ хасэм къэтӏэтын хуейщ а ӏуэхур. Сыт тещӏыхьыфын, сыт дгъэлэжьыфын, сыт нэхъ сэбэп къытхуэхъуфын хэкумкӏи абымкӏи тщогугъ къыддэӏэпыкъунхэр ди лъэпкъэгъухэр. Гурыӏуэгъуэщ. Зы видео цӏыкӏу. Giriş yapan Ürdün Prensi Reyhan'daki Atatürk anıtına çelenk koydu. Beyaz Atlı Prens'in Türkiye yolculuğu sürüyor. Dün beyaz atının üstünde ve atlı muhafızlarının eşliğinde Türkiye'ye giren Ürdün Prensi Ali, dün Çerkez düğününe katıldığı akrabalarıyla şenlik yaşadı. Beraberindeki 11 Çerkez atıyla dün Cilvegözü sınır kapısından Türkiye'ye giriş yapan Ürdün Prensi Ali bin El Hüseyin gezisini sürdürüyor. Beyaz Atlı Prens sınırdan girdikten sonra Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde Atatürk anıtına çelenk koydu. Prens akşam da temsili bir Çerkez düğününe katıldı. Ürdün Kralı Hüseyin'in 5 oğlundan biri olan 23 yaşındaki prens genç kızların gözdesiydi. Kızlar beyaz atlı prensle şeşen dansı yapabilmek için sıraya girdiler. Prens Ali kalabalıktan uzaklaşmayı tercih etti. Bir özel bir aylardan oluşuyor. Üstelik Prens Ali'nin büyük annesi de Çerkes kökenli. Oldukça coşkuluydu. Genç yaşlı Çerkezler Kafkas kartallarını andıran figürlerle dans ettiler. Tabii gecenin yıldızı gösterilen ilgiye teşekkürle başladı konuşmasında. Nigit Hamada, Prens Ali, Mr. Minre Şibura Boğuşra Yirel Teslim, şu gupu amman vogum tehav Türkiye, Türkiye Türkumu bilek o kekum kuat. Mır kuabju di lhepxoxem nigirağaş yaşa nah organizasyon yinu zorlutası nah maqqiha nah di lhepkım kuzawa sebep xwaz organize etmir. Xeşt serke heraşi mı şekoka mıstım tevxawa zı program şunu squest hamjime. Ari argoru utuk ilthama siguapo araşi feri fikaseri netinim tevxawa tak fıqdapukma siguapas qakwa makwa makwa mıpxuede zı program sogupşısауэ фери фыкъыбдапыкъумэ си гуапэщ. Тхьэм жиӏэмэ, щӏалэ дэлэжьахэри, Принц Али дэлэжьахэри соцӏыху, къезгъэблэгъэнси, Тхьэм жиӏэмэ, нэтыным дгъэхьэзырын дахэ-дахэу езыхэр нэхъ фӏы дыдэу ящӏэ организацие зэращӏари, зэрызэгъэпэщари нэхъ тепсэлъыхьыфыну адыгэ щӏалэжьу яхэтауэ Инал Хьэтх машаллахьу яхэтащ. Апщыгъуэми мис мыбдежым академием щолажьэ, Черкесск академием щолажьэ, къедгъэблэгъэн жетӏэфын хэт абым телэжьыхьари, нтӏанэ ди къуэш Даниел Къэрэши яхэтащ. Ари къедгъэблэгъэнси, Тхьэм жиӏэмэ, нэтыным езыхэра хэтари а ӏуэхум фэдгъэлъагъунщ, Тхьэм жиӏэмэ. Къыдэӏэпыкъунси нэтын дахэ тепсэлъыхьын абым. Тхьэм жиӏэм жезӏам хуэдэ мыр хуабжьу мыст Иордан жытӏэмэ Абидет ди гум дыкъокӏуэ, иужькӏэ мы Принц Алим и ӏуэхур занщӏэу цӏыхухэм я гум къэнауэ зыгуэрт. Аращи, мы ӏуэхум теухуауэ хасэр къыбдэӏэпыкъуат, даурэт? Мы ӏуэхум теухуауэ зыгуэрхэр жыпӏэну щыӏэмэ, ар кӏэщӏу жытӏэмэ ди гуапэщ, тхьэмадэ. Апщыгъуэм сэ Налшык сыщыӏат. Налшык сыдэст, сыщеджэт апщыгъуэм. Университетым къыщынэсым, уэра тэрмэш пщӏынур жари, си пщэм къралъхьэри университетым кӏуэцӏым къакӏуэри директорыр къыжиӏауэ нэхъыфӏу арпыбзэ уопсалъэ, нэхъыфӏу урысыбзэ уопсалъэ, тэрмэш ущӏы. Университетым и дей къыщынэсым тэрмэш сщӏат. Абы иужь сыщыӏэри, нтӏанэ си Иорданием сыкъэкӏуэнути, си пхъу цӏыкӏур къыздэсшэри принц Али и гъусэу кхъухьлъатэмкӏэ Иорданием дыкъэлъэтэжат апщыгъуэм. Ауэ я организацием сахэтаӏым, зэман сиӏэтэкъым, апщыгъуэми сыщеджэт, ауэ зэзгъэпэща ӏуэхухэри, Тхьэм жиӏэмэ, ди къуэш телэжьыхьахэр къедгъэблэгъэнси зы махуэ гуэрым фи нэтыным псэлъэнхэ, къывдэӏэпыкъунхэ, сыт къэхъуа таурэ тщӏын. Апхуэдэ щапхъэ зыгуэрым тщӏыфын деплъын, сыт тщӏыфын дяпэкӏэ. Мы ӏуэхум елъытауэ ди гугъу тщӏащ, ауэ жысӏам хуэдэ мы ӏуэхум теухуауэ ули зы программ дызэпсэлъэн хуейщ сэркӏэ. Аращи, ди хасэм я тхьэмадэр а зэманым хэта тхьэмадэхэри, хэтахэри къедгъэблагъэу мыпхуэдэ зы программ мурад сиӏэщ. Мы нэтыным елъытамэ, тӏэкӏу си макъыр, си гупсысэр зэхэха хъуащ. Тхьэм жиӏэмэ. Аращ. Тхьэмадэ, иджыри зыгуэр сыноупщӏынущ. Тыркум цӏэрыуэ зыгуэр зы кону жысӏэнущ, дауэрэ жысӏэн. Черкес Этем. Тыркум Черкес Этем теухуауэ хуабжьу псалъэмакъ къаӏэтыр. Фи дейкӏэ мыр тхылъхэм ятхам хуэдэ, тхыдэхэм дегем хуэдэ, Иорданым къакӏуэу абдей дунейм ехыжауэ жаӏэ. Мы Этем теухуауэ фи лъэныкъуэм зыгуэр жаӏэрэ, тхьэмадэ? Хъыбар щыӏэ, иужькӏэ и кхъэм теухуауэ хъыбар щыӏэ пӏэрэ? Мис мыр мыра пӏэрэ, ди гугъэмкӏэ и кхъэр мырас хуэдэ зы сурэт мыри, ауэ мыбдей Этемым и кхъэр мырас хуэдэ тэмаму ящӏэхэм. Ауэ мыбы теухуауэ зыгуэр сурэт, хъыбар зыгуэр ятха пӏэрэ, щыӏэ пӏэрэ, тхьэмадэ? Уэлэхьи, апхуэдэ жэуап уэзмытыфыну сиӏэкъым, жэуап тэмэму, ауэ лъыхъуэн Тхьэм жиӏэмэ, жэуапми зыгуэр къэщӏэн. Ауэ зауэм хэтахэмрэ мыст хэтахэмрэ я кхъэхэр, я цӏэрыӏуэхэр тхыжауэ тхылъ диӏэс, Тхьэм жиӏэмэ, къыдагъэкӏауэ. Ауэ мыбым жэуап Этемым щӏэӏэм тэмэм тэмэму информацие сиӏэкъым, къыбжесӏэн, пэжыр бжесӏэнти. Ниги жыпӏэ седжа зыгуэр мыбдей сытхащ, ниги къэзгъуэтащ. Тхьэм жиӏэм сэ сытхар арпыбзэм зытохуэу жезыфынущ. Эль-Мустар и кхъэм Хьэбжокъуэ унагъуэм и кхъэ щӏыпӏэм мыст ящӏауэ и кхъэр абдейуэ жаӏэу ятхауэ зыгуэр щыӏэс. Мыпхуэдэ зыгуэр зыхэпха пӏэрэ? Мы кхъэр Эль-Мустар mezarlığı, Эль-Мустар и кхъэ щӏыпӏэм Хьэбжокъуэхэ я унагъуэм и гупэм и мыст ящӏауэ апхуэдэ зыгуэр щыӏэс. Иужькӏэ мы кхъэр Эль-Мустам и кхъэр мыст иужькӏэ унэ зращӏыну хуэдэ, щхьэр хъуну хуэдэ зыгуэр лэжьыгъуэ къеублат хуэдэ ятхауэ седжат. Мы кхъэр ниги зэманым щыӏэ пӏэрэ? Апхуэдэ зыгуэр зыхэпха плъэгъуа? Мыр Амманрэ жысӏа мыстыр, Эль-Мустар мыстыр. Хьэуэ, зэхэсхаӏым а ӏуэхуми, щыжыпӏами слъыхъуати къэзгъуэтаӏым а ӏуэхум теухуауэ зыри. Зэхэсхаӏым мэзар куэду ящӏыну, мыст куэду и кхъэр щӏыпӏэ куэду ящӏыну зэхэсхаӏым. Къэзгъуэтаӏым зыри, сылъыхъуат апщыгъуэми. Ари гурыӏуэгъуэс, мы ӏуэхум телэжьыхь тхыдэлӏхэм зыгуэр ящӏынкӏэ хъунщ, абы теухуауэ хъыбар къыдэт хъумэ, ари Хъыбар диӏэ хъумэ, хуэдгъэщӏэн Тхьэм жиӏэмэ. Аращ. Иджы тхьэмадэ, сарайм, къэралым и унэм гъунэгъуу щытхэр ди адыгэхэращ сызэрыщӏэмкӏэ. Нэхъ хъумакӏуэхэр, хъумакӏуэхэр адыгэхэращ къэрал и унэм. Нтӏэ. Мыр ди адыгэхэр дауэрэ къэралым мыпхуэдэ гъунэгъу хъуа? Абы и тхыдэм теухуа, мо кӏэщӏу псынщӏэу зыгуэр жыпӏэмэ. Апщыгъуэм япэрей Абдаллэ, пащтыхь япэрей Абдаллэр губгъуэм япэрей пащтыхьу къыщытрагъэувам къакӏуэхэри зэрыжыпӏэм хуэдэу трахуну хуежьахэ лъэпкъ гуэрхэр. Нтӏанэ абым яхэтар Уэсфэ Мэрзи Башэ жари я тхьэмадэу увахэ. Адыгэ гупыр зэхуишэсри апщыгъуэм зэран къимыкӏыу пащтыхьым дихужхэри ӏуихужахэ лъэпкъыу пащтыхьу трахуну зыхуеяхэр. Абы иужь хъумакӏуэхэр адыгэу щытат. Нтӏанэ уэсиет къэнэжат, мы хъумакӏуэхэр щывгъэӏэн, жиӏа адыгэхэр щывгъэӏэн жери мыпхуэдэу кӏэщӏу къыбжысӏэнси, Мырзэ Пашэ и хьэтыркӏэ мы арабхэр зэрыӏуихыжам хуэдэу араб гуэрхэр къакӏуэри пащтыхьыр трахуну хуеяти, ӏуихужхэри зэбгрыкӏхэри, нтӏанэ нэхъыбэу зэуахэр я гъусэу адыгэ щӏалэхэрати, мис мыбдежым пащтыхьым и унэм адыгэ хъумакӏуэхэр трагъэуват. Апщыгъуэми мис иджы лъандэри щытщ адыгэ хъумакӏуэу, адыгэ фащэхэр ящыгъыу пащтыхьым и унэшхуэм. Нтӏэ, адрей лъэпкъхэр, езы и арабхэр, хьэрыпхэр дауэрэ еплъарэ мыбы? Ди тхьэмадэм и сарайм мыпхуэдэ къыбдапыхъуэр мо Урысейм, Хэкум, Кавказым къикӏа лъэпкъхэращ. Хуэдэ тӏэкӏу бийхэу щыту пӏэрэ жызоӏэри апхуэдэ зыгуэр щыӏэ? Хьэуэ, бийхэу, иджы хьэуэ, бийуэ щытынкъым. Иджы символ хуэдэу щытщ адыгэхэм я хъумакӏуэу символ. Иджы адыгэ пащтыхьым и унэм щэтхэщ хъумакӏуэу. Зыри къыдэбийӏым, зыри къыдэфыгъуэӏым. Мис дэтхэнэ ящӏэ, яни адыгэхэм ящӏари, къагъэхъари, тарихъ Иорданием зэрызэуахэри, Иордание къудейраӏым, Палестини щызэуаха, тэни щызэуаха, къэралри яхъума, ӏэджэри яхэкӏуэда, адыгэхэми ӏэджэри яхэкӏуэдахэщ. Мис аращ зэрыкъэхъуари, ӏуэхури зэрытетри. Нобэ къэсыху псори тэмэмщ, яни ӏуэхур псалъэмакъ къаӏэтӏым а ӏуэхумкӏэ. Гурыӏуэгъуэщ. Блэкӏа мазэхэм хьэщӏэ фиӏащ Адыгей Республикэм и тхьэмадэ, ди тхьэмадэ Къумпӏыл Мурат Хэкум, Хэкум жызо Иорданым накӏуэу фигъэхьэщӏэу абдей къэкӏуат зыгуэркӏэ. Абы и ӏуэхум теухуауэ зыгуэр. Кърагъэблэгъа нэгъабэ ар щыхъуар иджы нэгъабэ Мыслым кърагъэблагъэри мыбдежым къэкӏуа пащтыхьми Мысла хуэза, премьер-министрми хуэза, къэралитӏри, Иорданиери, Республикэ Адыгеймрэ зэрызэдэӏэпыкъун экономикэ ӏуэхумкӏи тепсэлъыхьаха, ди нэхъыжьхэри щытаха, нэхъыжь Самир Къардэни, Хъердин Паша Хъердин Хакузи я гъусэу мис мыбдежым сэри и гъусэу сурэт зытесхат, мыбдежым дагъэхьэщӏэри дрипсэлъа, адыгэ ӏуэхум дрипсэлъа, адыгэ тхыдэм дрипсэлъа, адыгэ политикэм дрипсэлъа, пэжым жыпӏэмэ, сыт къэралым я еплъыкӏэр Урысей ӏуэхум теухуауэ, Урысей законым теухуауэ сыткӏэ дадэӏэпыкъуфын ди лъэпкъэгъухэм жытӏэри даӏущӏэшхуэ хуэтщӏа, упщӏэхэри ирата, жэуапри дахэ-дахэу тхьэмадэми къыдитыжа. Дахэ-дахэу зэхэсри Иджыри нэгъунэрэ, яни зэӏуощӏэ, зэропсалъэ а ӏуэхуми щыӏэщ зы гуп лэжьыхьу иджы хэкум кӏуэжауэ, ӏуэху зэрыпсэлъахэм теухуауэ, экономикэ ӏуэхум теухуауэ толэжьыхьэ. Хъарзынэщ. Йордан щыӏэм мо мазитӏ мазищ ипэ Тыркум нэкӏуати, сэри а гупым сыхэтат, слъэгъуат. Догуфӏэ мыпхуэдэ организацэ диӏэу. Аращи, Тхьэм жиӏэм аргуэру ди президентхэр мыпхуэдэ я кӏэлъыкӏуэнхэр жызоӏэ. Зы сурэт слъэгъуати, Путин Йорданым къэкӏуам щыгъуэ мыпхуэдэ мыбы еплъыкӏэр хуабжьу гъэщӏэгъуэну йоплъ мыбы. Мыр хэтми сымыщӏауэ хуабжьу гъэщӏэгъуэну йоплъ. Мыхэр дэнэ къикӏа? Мыхэр сыт и ӏуэху хуэдэ йоплъ хуэдэ къысщохъу. Ауэ даурэ еплъахэр? Мыбы елъытауэ зыгуэр фызэхэпха пӏэрэ? Зыри зэхэзмыха ӏуэхум теухуауэ. Еплъыкӏэр игъэщӏагъуэу йоплъ. Аращ, ари слъэгъуати. Иужькӏэ тхьэмадэ, си упщӏэхэр сиуха хуэдэщ, ауэ зыгуэр зэхэсхащ, ари сыноупщӏын сыхуейщ. Йордан мы адыгэ шхынхэм елъытауэ зы шхапӏэ фиӏэу зэхэсхат. Абы теухуауэ и гугъу тщӏыфмэ, ари си гуапэщ. Мы шхапӏэр Самаур жари адыгэ шхапӏи диӏэ, япэ дыдэр цӏыхубз къудамэм зэрихьауэ Самаур и цӏэщ. Ари шхапӏэ дахэщ. Адыгэ шхынхэри ягъэхьэзыр абым. Нтӏанэ сыт узыхуей шхын, хьэрып шхын, нэгъуэщӏ шхын ягъэхьэзыр, нтӏанэ ресторан хуэдэу ящӏауэ пщэфӏапӏэм диӏэщ. Мыр хасэм къыбгъэдэт, адыгэ хасэ Амман ейр къыбгъэдэту щытщ мы Самаурыр. Мис а пщэфӏапӏэр диӏэщ. Адрей пщэфӏапӏэр Нарзан иту нэгъуэщӏ пщэфӏапӏи диӏэщ, къамэ хасэм иужь ит абым. Ар инвестор хуэдэу ящӏауэ, инвестиция хуэдэу ящӏауэ нэгъуэщӏ хасэм яӏэщ. Ауэ хасэм и пщэфӏапӏэр мис мыращ, Самаур жыдори, самовар зэрыжаӏэм хуэдэу и цӏэщ. Ар зэкӏэ телэжьыхьыр ди цӏыхубзхэращ. Адыгэ и кӏуэцӏым адыгэ 3 тхурэ унагъуэ егъашхэ мыр толэжьыхь. Мэлажьэхэр адыгэ цӏыхубзхэр мэлажьэ мыбдежми, хэт и ӏэ къикӏми, сыт и ӏэ къикӏми абым щолажьэ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ мыбдей адыгэ шхынхэри дгъуэтыфыну пӏэрэ? Зыгуэркӏэ дынакӏуэмэ, шыпс, псыхьэлыуэ, лэкъум. Пастэ, лэкъум, зэтеж, псори хьэлывэ уэдгъэшхын, сытуи уэдгъэшхын. Адыгэ лэпсри ятелъыжу. Уэли хъарзынэ. Нтӏэ мыпхуэдэ шхынхэм елъытауэ сэри нэтын сощӏри, абы щхьэкӏэ ари сыноупщӏын сыхуейщ. Ди адыгэ унагъуэхэм адыгэ шхынхэр ящӏрэ иджыри? Псыхьэлыуэ, лэкъум, лыгъур, сэ дэнэ сщӏэн, адрей зэткӏэ псоми. Апхуэдэ шхынхэр яфӏэфӏу ящӏу пӏэрэ? Хьэмэ тӏэкӏу иджыри хамбургер, Макдональдс хуэдэхэм нэхъ. Нэхъ щӏалэ цӏыкӏухэм нэхъ ялъагъу, дэ чипсрэ пастэрэ зэрыжыпӏэм хуэдэу хьэлывэ ящӏ, мамырысэ зыгуэрхэм ящӏ. Щыӏэщ унагъуэ зыщӏхэр. Тхьэмахуэ дэкӏым адыгэ шхын сымышхыу жызоӏэ хъунукъым. Щыӏэщ дэтхэнэ зы унагъуэми Тхьэм и шыкуркӏэ адыгэ шхынри ящӏ, машхэхэр, мэпщафӏэхэр, адыгэ хэс лъэпкъхэми щапхъэ ящтауэ, я пщафӏэр ягу ирихьауэ къащэху. Джэми ди лъэпкъэгъухэр къокӏуэри, нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къокӏуэри, пщэфӏапӏэм къащэху адыгэ шхынхэр. Цӏэрыӏуэ хъуащи, адыгэ шхынхэр псоми фӏыуэ ялъагъу. Аращ. Тхьэмадэ, уэли си упщӏэхэр сыухаси, ухуейм мо къэкӏуа мыстхэм упщӏэхэм деплъынс. Тэмэм. Къайсэр къалэ Ету Турхан фызэрыцӏыху Нтӏэ, къыздэкӏынси. Хуабжьу си сэламыр жыпӏэмэ, иужькӏэ сэлам гуапэр уэхмэ, си гуапэ сжиӏэу дыгъуас нобэ къэлъхъуат езыр, тӏэкӏу дызэпсалъэм дей. Ар къызжиӏати, абы ӏуэхус быдэ, сэлам гуапэ быдэ иӏэс. Уалейкум сэлам, уалейкум. Нэгъабэ зэрылъэгъуа дыкӏуэри, Къуание дыкӏуэри, Ихьсание дыкӏуэри, абдежым адыгэ мыст заӏыгъыщӏауэ, мыст адыгэ сабийхэр ирагъаджэу, адэ дызыхуэза зэрыцӏыхуа. Дэ Фейсбукымкӏэ дызэроцӏыху, дызэныбжьэгъу зэхотхэ, ауэ нэгъабэ дызэрылъагъури куэду ди зэгуапэ хъуат, дызэрылъэгъуари сэлам гуапэ изохыж. Езыми ди лъэпкъэгъу зэрыцӏыхуахэмри сыкъащӏэмри, апщыгъуэми ди къуэш Нэджати Бырс дызэрылъэгъуат, къикӏыжри Къония Стамбул дыкъыщыкӏуэжым Нэджати Бырс ди къуэшыжьыр къэтлъэгъуат, дигъэхьэщӏа, дигъэлъэпӏа, тхьэразы фхуэхъу. Псоми зэрылъэгъуахэм тхьэразы фхуэхъу. Сэлам гуапэ фызох, си гум къикӏыу, си псэм къикӏыу сэлам дахэ фызох, сэлам гуапэ, адыгэ сэлам гуапэ фызох псоми. Сахария къалэм ди нэхъыжьыр еупщӏащ, фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Ди тхьэмадэм уеупщӏмэ си гуапэс. Иордан и хасэ иным, къэрал и хасэм ди адыгэхэр хэтрэ. Министрэ хуэдэ иужькӏэ миллетвекили, дауэ жезын адыгэбзэ, миллетвекили хуэдэ хэту пӏэрэ? Иордан и къэралым ди лъэпкъыухэр хэтрэ? Къэралым апхуэдэ бжыгъэкӏэ мис мы фи адыгэхэм и бжыгъэс жиӏэу зыгуэр закони, хуитыныгъэ къритауэ зыгуэр щыӏэ? Адыгэр хуит ящӏауэ иджы министр диӏэ адыгэу тету ди министр Яхья Чэсэбий мыхэр унэ зыщӏхэм, ӏуэху зыщӏхэм я министру тет зэрыжаӏэм щхьэкӏэ хаусинг министр зэрыжаӏэри, нтӏанэ сыт ӏэщӏагъэ ящӏми а министрым епхауэ щытщ а ӏэнатӏэр иубыдауэ. Нтӏанэ зэрыкъыбжысӏам хуэдэу парламентми адыгитӏ диӏэс яхэту, зыр ди Хъалдун Хьенэ, нтӏанэ зыр Мэшокъуэ Аднан яхэтщ а парламентми. Тхьэм и шыкуркъэ нтӏанэ мис кӏуами, министерствэ кӏуами, социал министерствэм ди министру яхэтащ Бэцмэз Хьэкъат яхэтащ. Тхьэм и шыкуркъэ мис, яни дахэтщ дэ къэралыгъуэми, къэрал нэхъыщхьэми куэд министр хэкӏыжащ. Нтӏанэ куэд мыщӏу дунейм ехыжа, и псэм ехыжа, фӏыуэ лэжьа парламентым хэлэжьа, нтӏанэ нэхъ мысту Хьусни Собэр Тхьэм и псэм кърит абыми. Фӏыуэ лэжьа къэралым фӏыуэ къалъагъу нэхъыщхьэми, къэралышхуэми хэлэжьыхьа, цӏэрыӏуэу, цӏыху цӏэрыӏуэу дахэу и бзэр къабзэу щетащ къэралым. Тхьэм и шыкуркъэ ди ӏуэхур ӏейкъым, яни къэрал ӏуэхумкӏэ, адыгэ ӏуэхумкӏэ зы зэпэуда диӏакъым. Псори Тхьэм и шыкуркъэ тэмэмщ. Гурыӏуэгъуэщ. Ди лъэпкъыгъуэр, лъэпкъыгъухэр псори сэлам гуапэ дыкъыдох. Куэд хасэ тхьэмадэу хахар куэд мыхъуар зыхэтха хъуаси, ари и лэжьыгъэхэм ирэбагъуэ, и лэжьыгъэхэм Тхьэм къару кърит хуэдэ я хъуэхъухэр ятхащ тхьэмадэ. Гёксун районым, Мараш епха Гёксун районым мыстым Джылахъстэней лъэныкъуэм ди нэхъыжь Эрдал Öğüt еупщӏащ. Япэкӏыжэ дуней анэдэлъхубзэм и махуэмкӏэ сынохъуэхъу жеӏэр. Иужькӏэ Иордан адыгэбзэкӏэ ирагъаджэу школ Щыӏэ пӏэрэ, егъэджапӏэ щыӏэрэ, къэралым мы ӏуэхухэм теухуауэ ахъшэкӏэ, законкӏэ сэбэп хъурэ, къыбдэӏэпыкъурэ жиӏэу еупщӏащ езыр. Хьэуэ, ахъшэкӏэ къыддэӏэпыкъукъым къэралыр, дэр-дэрурэ еджапӏэм идогъаджэ, езы еджапӏэр къытхих ахъшэм щыщ мис егъэджакӏуэхэм ярет, ирагъаджэ адыгэбзэр зэрыжысӏам хуэдэу тхьэмахуэм сыхьэтитӏкӏэ ирагъаджэ адыгэбзэр япэрей классым щӏэдзауэ къаухыхун школыр, еджапӏэр къаухыхун ирагъаджэ. Тохъмахэ Самит Анкара къалэм иужькӏэ Мурат Талат еупщӏащ, ауэ мыбы и жэуапыр кӏыхь хъунщ ныджы зыгуэркӏэ зыгуэрхэр къэбгъанэмэ тезыр мыст ящӏынхэси. Иорданым щыӏэ ди лъэпкъыу унагъуэцӏэхэм елъытауэ и гум щыӏэ унагъуэм унагъуэцӏэхэм елъытауэ дэтхэнэ унагъуэцӏэхэр, дэтхэнэ унагъуэхэр щыпсэу пӏэрэ жиӏэу яупщӏащ ауэ. Унагъуэ ӏэджи дэтщ, yani. Щищым нэхърэ нэхъыбэ мэхъу а унагъуэцӏэ жыхуэпӏэхэр. Хьэтэ щитхум нос ди деж. Псори дыбжыфынукъым ныджы къэдгъанэмэ. Къэдгъанэмэ, ули ари. Нэхъ тыншу къыбжесӏэн щыӏэ, щымыӏэ. Аращ. Тохъмахэ щыӏэ пӏэрэ, Тохъмахэ? Ар жытӏэнщ. Тохъмакъ зэхэсхакъым, ауэ Тумыкъу зэхэсхащ. Зэтехуэрэ зэтемыхуэрэ. Зэзэмызэрэ бзэм, тыркубзэмрэ хьэрыпыбзэмрэ тӏэкӏу зэблехъуэкӏ мыстыр. Ауэ адыгэбзэм нэхъ къэбгъэзэжмэ, нэхъ къабзэу къэпщтэжыфыну. Зэзэмызэрэ езы унагъуэрэ, ауэ нэгъуэщӏкӏэ ятх зэзэмызэри. Пэжщ. Ныджы мы упщӏэм теухуауэ ди программ нетым и ухыпӏэм дей аргуэру зы видео тезгъэуэнущ. Абдей Жареслам лъэныкъуэм япэ дыдэ къэкӏуа унагъуэхэм я цӏэ псори итщ. Ауэ адрей щӏыпӏэхэми къэкӏуа унагъуэхэр абдей хэмыту дымытхауэ адрей мыстхэм къэкӏуа унагъуэхэр щыӏэщ, сэ сощӏэ. Пщыукӏ Ибрахьим Сивас къалэм щыпсэуэ ди нэхъыжьыфӏ Ибрахьим ди адыгэхэр Иорданым нэмыщӏ къалэхэм щопсэу. Мы къалэхэм щыпсэу ди адыгэ лъэпкъыфӏхэм елъытауэ я цӏэхэр ятхыну хуэдэ мы къалэм, мы хьэблэм мыпхуэдэ унагъуэр мэпсэу, и бжыгъэр мыпхуэдэу жиӏэу зы лэжьыгъуэ яӏэрэ езы хасэхэм мыхъум къэралым мыпхуэдэ цӏыхухэм я бжым щыгъуэ мыпхуэдэ зыгуэр яупщӏрэ нэхъ цӏэрыуэ уэрэджыӏакӏуэ, тхьэмадэ хуэдэ культурым телэжьыхьхэм я цӏэхэр жиӏэфыну пӏэрэ жиӏэу итхащ. Иджы хасэм нэхъ дэтхэнэ зы хасэм, хэт хасэм хэзытхари, зыхитхари къыдощӏари бжыгъэкӏэ. Дэтхэнэ зы районым зэрыжыпӏэн Суэлыхь щыӏэхэр, Наур щыӏэхэр, Уадыцир щыӏэхэр къыдощӏэ унагъуэкӏэ, бжыгъэкӏэ тэмэму тщӏэӏым. И къуэр хэтын, хэмытын хасэм тщӏэӏым. Амэ нэхъыбэу хэтхэр дощӏэ, yani район дэтхэнэ зы бжыгъэ дыдэу къыбжысӏэну нэхъ гъунэгъуу къыбжытӏэфыну бжыгъэкӏэ дэтхэнэ зы районым дапщэ унагъуэ дэс, нэхъ гъунэгъуу къыбжытӏэфыну, нэхъ къащтэну езы хасэ къудамэ зиӏэр нэхъ яцӏыху. Музыкэмрэ фольклорымрэ куэду цӏыху диӏэт. Иджы нэхъ мащӏэ хъуа мы ӏуэхум теухуауэ илъэситӏ мэхъури диӏэт уэрэд цӏэрыӏуэу мыст Ларэ Муфти диӏэт. Уэрэд жыӏуакӏуэу куэдрэ дахэу жиӏат. Ансамбль нэхъыбэр къэфакӏуэ. Уэрэдым тӏэкӏу гупу ящӏ, амэ зырызу мащӏэ дызэрыдиӏэр уэрэд жыӏакӏуэу. Ауэ ансамблу ансамблиплӏыр Тхьэм и шыкуркӏэ фӏыуэ къофэхэр, музыкант фӏыуэхэр диӏэс. Дыгъуаси, примеру, ныбжьыщӏэ хасэм я гъусэу инженеру Саид Базокъуэ нэхъ макъ ӏуэхуу пшынауэ цӏэрыӏуэу диӏэщ, ари езы и къуэшхэри пшынауэ ӏэджи дэ диӏэщ, яни технологием ирилэжьу, нтӏанэ пшынауэ ӏэзэ мыцэр ищӏу, зэхилъхьэу Ахьмэд Ай диӏэщ, ари школэм я музыкэхэр езыра зэзгъэпэщри, езыра зэхэслъхьэри, я макъамэмрэ я дахэкӏэмрэ езым зэхелъхьэ. Адыгэ школым илъэс къэскӏи къыдодэгъэкӏ, къауха нэужь фестиваль яхудощӏ, концерт яхудощӏри щӏалэхэм адыгэ фащэхэр ящыгъыу, щӏалэхэм адыгэ фащэхэр ящыгъыу хъыджэбзхэм концерт яхудощӏри адыгэ пшынэкӏэ школыр дахэу концертыр яхудощӏри къыдогъэуих школыр. Жагъуэ хъуащ илъэс къэкӏуэм тщӏыфаӏым коронэм щхьэкӏи, лакин дяпэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ фыкъедгъэблэгъэнси абым феплъын дахэ-дахэу даурэ щӏалэхэр школыр къауха нэужь музыкэр халъхьауэ, адыгэ макъамэхэр дахэу хуагъауэу диӏэщ апхуэдэхэри. Ауэ уэрэд жыӏакӏуэ мащӏэ дыдэ пэжым хуеймэ. Катар, Катар жызэмэ, хэпщӏыкӏыну пӏэрэ, мо Сауди Арабием и лъабжьэм къэрал Катар жиӏэу. Абы щыпсэу Мемет итхащ Тхьэразы пхухъу ди программ псоми хохьэри йоплъ, ӏуэхус кърехыр, дэри сэлам къыдох езым. Уи нэтынхэм псори нэхъ лъэщ мэхъу, къакӏуэ нэтынхэр нэхъ лъэщу хъуну догугъэ Тхьэразы пхухъу жеӏэ, иужькӏэ си нэтынхэм теухуауэ, иужькӏэ ди анэдэлъхубзэм, дуней анэдэлъхубзэм и махуэм мыпхуэдэ ди анэдэлъхубзэмкӏэ программ фщӏам щхьэкӏэ фыщӏэшхэ фыхузощӏ, Тхьэразы пхухъу жеӏэр. Аращ тхьэмадэ, ныджы тӏэкӏу къафэ, макъамэ хуэдэ зыгуэр нэтынхэр едгъэлъагъумэ, нэхъ цӏыхухэр йоплъ, тыркубзэ хъумэ нэхъ цӏыхухэр нэхъ йоплъ, ауэ си мурадыр нэхъыбэкӏэ адыгэбзэкӏэ нэтынхэр утыку итсхьэнраси, абы сытолэжьыхь пэжу зэнумэ. Бэрэчэт бесын, Тхьэм уи лэжьыгъэми хъер уигъэлъагъу, узыхуэлажьэри уи лъэпкъ Тхьэразы пхухъу, куэду дахэу ибогъэкӏ, уи нэтынри Тхьэм жиӏэмэ цӏэрыӏуэ хъунти, дэтхэнэ зы адыгэми къыхыхьэн, зыгуэрэ къыхилъхьэн, къыбдэӏэпыкъун жыдоӏэ зыгуэрэхэри Тхьэм жиӏэмэ и гупэкӏэ уи ӏуэхур нэхъ дахэ Тхьэм ищӏ. Тхьэразы пхухъу Тхьэм жиӏэм. Пщыукӏ Ибрахьим и Сивас къалэм аргуэру еупщӏащ. Сабийхэм иужькӏэ адыгэбзэ цӏэ кърату пӏэрэ? Иужькӏэ ди адыгэ цӏэрыӏуэ музык дин ӏуэхум телэжьыхьа молэхэр ирехъу, пшынауэхэр ирехъу, иужькӏэ нэмыщӏ ӏэзагъэхэм зэнатым теухуауэ лэжьакӏуэхэм ирехъу. Мыхэр мыпхуэдэ зыгуэр ящӏащ, арат, морат жаӏэу тхылъхэм ятхыу мыпхуэдэ биографие хуэдэ зыгуэр лэжьыгъэ щыӏэу пӏэрэ абдеж жаӏэ. Хащ, апхуэдэ зыгуэрхэри биографием лӏыхэм теухуауэ, адыгэхэм теухуауэ лэжьыгъэ. Сэ зы тхылъитӏ къислъхьат апхуэдэу адыгэ дамыгъэхэр зэхуэсхьэсауэ 1500 унагъуэм я дамыгъэхэр адыгэ лъэпкъым я дамыгъэхэр жысӏэри. Ари илъэситӏкӏэ сытелэжьыхьа тхылъми сыт къикӏами. А дамыгъэхэр урысыбзэкӏэ нэхъыбэр щыӏэр къэзгъуэтауэ щыӏэт тхылъхэр. Тыркубзэкӏи щыӏэт, ауэ хьэрыпыбзэкӏэ щыӏэтэкъыми. Сэ бзищымкӏэ сытхыжа унагъуэцӏэхэр адыгэбзэмрэ инджылызыбзэмрэ хьэрыпыбзэмрэ. Абыкӏэ къащӏэн щхьэкӏэ апхуэдэ тхылъхэри къыдэдгъэкӏа, нэгъуэщӏ тхыдэхэри къыдагъэкӏа адыгэхэр дэнэ къызэрысари я таурыхъри. Нтӏанэ энциклопедие хуэдэу ди тхьэмадэшхуэ Мухьэмэд Хъер Мамсыр адыгэ энциклопедиер жери, ари зэман ӏэджэ щӏауэ зэрыжыпӏэм хуэдэу илъэс минитху, минихкӏэ мэӏэбэжри адыгэхэм я ӏуэхур тхыдэ хуэдэу энциклопедие тхылъитху мэхъу езыхэр. ищӏауэ куэду тхылъ дахэу ящӏащ. Ар цӏэрыӏуэу нобэрей يعني дроджэ доплъ. Ари зэрыжыпӏэм хуэдэу тхылъышхуэ къытхуэхъуауэ Иорданием ит. Ари тыркубзэкӏэ зэрахъуэкӏми, инджылызыбзэкӏи зэрахъуэкӏми ди гуапэт. Куэду куэду зыгуэр дахэхэр ит, ущӏэӏэбэжмэ, дэнэ къикӏа адыгэхэр, дэнэ лъэпкъыр щыпсэуа, апхуэдэ биографиехэр иӏэс. Гурыӏуэгъуэщ. Рейхан шу Апиша Сервет еупщӏащ, езыр Искендерун къалэ щопсэу. Тхьэмадэм дохъуахъуэ и лэжьыгъэм теухуауэ тхьэмадэ зэрихъуам щхьэкӏэ, хасэ тхьэмадэ зэрихъуам щхьэкӏэ дохъуахъуэ жи. Иужькӏэ Иорданым щыӏэ хасэхэм и лэжьыгъэхэм теухуауэ къэралыр къыбдэӏэпыкъурэ. Ахъшэкӏэ, законкӏэ апхуэдэ къыбдэӏэпыкъурэ. Хьэуэ. Езыр хуитыныгъэ къыдитауэ дэтхэнэ зым и щхьэ толэжьыхьыж къыдэӏэпыкъуӏым ахъшэкӏэ, yani. Ауэ зыгуэркӏэ тхуеймэ, зыгуэркӏэ драгъэзауэ тхуеймэ, зыгуэркӏэ къыдэӏэпыкъу, зэмызэри къыдет, yani, зыгуэркӏэ дылъоӏэми. Нтӏанэ министерствэм дэ, yani, тпылъщ. Дэ министерствэм и законым зэрыкъиубыдам хуэдэу къыдат зыгуэрхэри адыгэ хасэм. Анкара дэс ди нэхъыжь Музафер Иорданым щыӏэ унагъуэцӏэхэм елъытауэ жиӏэфыну пӏэрэ ар жиӏащ, ауэ уэли зыкъом щэ нэхърэ щэ ныкъуэ нэхъыбэ унагъуэ щыӏэщ жиӏащ, ауэ ди нэтыным и ухыпӏэм утыку исхьэну видеом унагъуэцӏэхэр ит, япэ къэкӏуа унагъуэцӏэр, ауэ абы иужькӏэ къэкӏуахэри щыӏэщ. Псалъэм папщӏэ абдей Молэхэр хэткъым, ауэ Иордан Молэи щопсэу. Щопсэу, да. Лӏыхъужьыкъуэ жиӏэу зы цӏэ еупщӏащ. Хэкумрэ экономик бизнес ӏуэхумкӏэ кӏэлъыкӏуэрэ я щытыкӏэр дахуэдэ апхуэдэ зы бизнесменхэм хэкум ахъшэ бизнес ӏуэхумкӏэ зэпэщӏыныгъэ яӏэрэ хэкум къэгъэзэжын ӏуэхум Иорданым щыпсэухэр дауэрэ еплърэ жиӏэу еупщӏащ. Мис къэзыгъэзэжыну ӏуэхум иджы Урысейм зы программэ щӏэуэ кърагъэджэжа Иорданием иджы абыми адыгэ хасэм пылъ зэрыжаӏэм хуэдэу къэбгъэзэжыну хуиту къэбгъэзэжыну программэ ящӏауэ, нэхъ тыншу ящӏауэ уздэсым Амман уздэсым уи тхылъхэр еботри тэрмэш ящӏри ягъакӏуэ хэкум, хэкум йоплъхэри нтӏанэ ухуеймэ паспорт къыдэпхыфыну адэ арэзы хъумэ джэуап къуатынси паспорт къыдэпхыфыну ӏэпхъуэжыфыну хуиту ӏэпхъуэжыфыну лэжьыгъэкӏэ къыбдэӏэпыкъуфыну къэралыр апхуэдэу программэ щӏэуэ кърагъэщӏаси мазиплӏ ипэ, мазитху ипэ апхуэдэ программэм толэжьыхь иджы. Унагъуэ ӏэджи иджы дахэ-дахэу программэр цӏэрыӏуэ хъуаӏым, ауэ хуэм-хуэмурэ къокӏуэ цӏыхухэр. Щыӏэщ бизнесменым дежым щылажьи, я хэкум щылажьи, Иорданием бизнесменышхуэхэр щыӏэщ, щӏауэ мэкъумэш ӏуэхум телэжьыхьу Республикэ Адыгейм щыӏэщ апхуэдэ телэжьыхьу, кӏуэжахыу, зэзэмызэрэ хэкум макӏуэ, зэзэмызэрэм дежым къагъэзэж я ӏуэхури къокӏ. Апхуэди диӏэщ бизнесмени Къэбэрдейми кӏуауэ, кӏуэжауэ, мыбдежми щыӏэу я ӏуэхур тэмэму къокӏ, щыӏэщ апхуэдэхэри. Пэтми, yani дунейр зэӏуохри хуэм-хуэмурэ нэхъ тынш мэхъури, тынш щыхъукӏэ ӏуэхур зэпэубыда щымыхъукӏэ нэхъ хуиту лэжьэфыну. Абыми тщогугъу Тхьэм жиӏэмэ. И гупэкӏэ абым тщогугъу нэхъ бизнесменхэри ӏуэху, экономикэ ӏуэхум телэжьыхьын Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ Иорданыр мыбдеж сэри сыноупщӏынщ мыр. Иорданым ди лъэпкъыгъухэм Сытым теухуауэ нэхъ лажьэхэрэ, сытым теухуауэ нэхъ туризм ирехъу, сэдэнэсрэн фабрик ӏуэху ирехъу, компьютер ӏуэху ирехъу. И лэжьыгъэхэр сытым теухуауэ нэхъ зылажьэхэрэ? Иджы зи къамыгъэна мылажьэу, псоми мэлажьэ. Ухуейми дохутыру мэлажьэ, ухуейми инженеру мэлажьэ, ухуейми университетми, компьютерми. Yani псоми ауэ зэрадзауэ зы щӏыпӏэкӏэ щыӏэкъым. Хэтми мэлажьэхэр, хэтми дзэм хэт, хэтми кхъухьлъатэм хэт, хэтми дэтхэнэ зы ӏуэхум зым и ӏэщӏагъэм иӏэ, ӏэщӏагъэ езым ищӏэжауэ иӏэс. Ауэ зэрадзауэ зы ӏуэху гуэркӏэ щыӏэкъым. Псоми yani мэлажьэхэр, тыкуэн зиӏэри мэлажьэ, псори yani ӏэнатӏэ псори макъэ. Ауэ фӏыуэ хэтыр, фӏыуэ хэтыр ди адыгэхэм псори дыкъацӏыху. Зы лэжьагъэ дыубыдамэ, фӏы дыдэу зыдохьэ. Саншэ саншэ пцӏы хэмылъу зыдохьэ. Езы ди дей хьэрыпэм жаӏэ. ӏуэхур пэжу пщӏэнумэ, адыгэ гуэрым ети, зыгъэпсэху жаӏэ. Яцӏыху ди дей къуаншагъэ зэрыдимыӏэр, пцӏы зэрыдамыӏэр, нтӏанэ псалъитӏ зэрыжыдмыӏэр ди псалъэр зыщ, ди псалъэм жытӏэмэ дгъэзащӏэуэ щытщ. Ауэ къэдгъэгугъэу мысту дыщыдыхьэшхыу зэрыщымыӏэр фӏыкӏэ къацӏыху дызыхэт лъэпкъым. Нтӏанэ, алхьэмдулиллах, лӏыгъэкӏи дакъацӏыху, yani къытпэувын, къытмыстын жаӏэу щыӏэкъым апхуэдэ. Зэи тӏуи ялъэгъуа ди дежкӏи, ди лӏыгъэри, алхьэмдулиллах, утыку къитлъхьащ, ди къабзагъэри утыку къитлъхьащ, псори фӏыуэ дыкъащӏэ Тхьэм и шыкур. Мыр си гугъэмкӏэ фи дежкӏэ итхащ мыр Нур Фарски адыгэ дунейм тетхэм псэуныгъэ пытэ Тхьэм къыдет жиӏэу хъуэхъуащ. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм жиӏэмэ, упсэу Нур. Аслан Каймов жиӏэу зыгуэр русыбзэ итхащ, ауэ фыкъытхуэгъэгъу, сэ русыбзэ сщӏэм, мис ныкъуэдыкъуэ адыгэбзэ сызопсэлъэф, тӏэкӏуи соджэф, ауэ нэмыщӏ тыркубзэрэ адыгэбзэс, урысыбзэ ирехъу, инджылыбзэ ирехъу, хьэрыпыбзэ ирехъу, сыщӏэм абы теухуауэ, сыт итхами абы теухуауэ зыгуэр жезыфынукъым. Аргуэру русыбзэ зыгуэрхэр тхащ, ауэ занщӏэу блэзгъэкӏынущ, мыхъумыщӏэ зыгуэр итхами сымыщӏэ. Аращи, тӏэкӏу ипэ и гугъу пщӏа мы дамгъэхэм елъытауэ тхылъым дауэрэ дынэсыфа хъун жиӏэу Зэшокъуэ Ахьмэд Челик. Тхылъ дамыгъэхэри. Тӏэ, а дамгъэ тхылъ жыпӏаси. Ар сэ къыпхуезгъэхьынси PDF-у, электрон копи къыпхуезгъэхьынси Левант. Щӏэупщӏэм ет. Tamam. Сэ зэдгъэхьмэ, Ахьмэд, си нэхъыжь, сэри уэзгъэхьынс. Аслан русыбзэ зыгуэрхэр итхащ, аргуэру сытми итхами ули сымыщӏэ сыт итхами. Абы щхьэкӏэ утыку зэлъхьэм. Ныги хэкум ятхащ, хэкуми я мурадхэр YouTube-м де ятхащ, ауэ мыбы яужь сит программэр нэхъыбэ мыстыр адыгэбзэ сыт щхьэкӏэми къищтэ, абы щхьэкӏэ ахэри къэна хъуаси, ахэм елъытауэ фыкъытхуэгъэгъу жызоӏэ, ятха, я гупсысэр итхам псом теухуауэ. Тхьэмадэ, уэлэхьи сыхьэтитӏ жытӏащ, ауэ сыхьэтищым нос. Тхьэразэ къыпхухъу уэдгъэзэшащ. Мы нэтыным еплъахэм, иджы нэужьым YouTube сайтым еплъынахэм хуэзауэ, хуэзэуэ жыпӏэныр зыгуэрхэр жыпӏэмэ, ди программэр дыухынщ, дгъэбыдэнщ жызоӏэ, уэри хуит уи къапщӏмэ. Тхьэм жиӏэмэ. Нэтыныр дымыух щӏыкӏэ, си лъэпкъэгъухэр, ди лъэпкъэгъу дахэ, ди лъэпкъ дыщэхэр. Зэрылъагъу, зэрылъагъункӏэ ӏэмал имыӏэ, зэдэӏэпыкъу. Фи бынхэр адыгэбзэр евгъащӏэ, тхыдэр евгъащӏэ. Зи къикӏар лъэпкъыр дэ лъэпкъышхуэу дунейм тет я нэхъ лъэпкъышхуэм дащыщщ. Фи лъэпкъым фагурышхуэу фыщытын хуейщ. Цӏыхухэм фахыхьэмэ, сыадыгэ жыпӏэу мэр фи щхьэр къэфӏэту дыщытын хуейщ. Апхуэдэу фи анэдэлъхубзэм фегугъу, фи бынхэм евгъащӏэ, фи бынхэм яӏурывлъхьэ. Хабзэр фӏыгъ, аращи, зэплъагъумэ, мыпхуэдэу зэтлъагъуу зэгуфӏэмэ, зэрымылъагъумэ, зэхуэзэшу Тхьэм лъэпкъ махуэ дищӏ, Тхьэм лъэпкъ сыхьэт нэхъыфӏым дытрихьэлӏэ. Дэтхэнэ зы адыгэ мы дунейм тетым Тхьэм и мурадыр къынигъэс, зыхуэлъаӏуэри ди адыгэ лъэпкъращ, Тхьэм фигъэбагъуэ, Тхьэм уардэ лъэпкъ фищӏ, упсэу. Зы щхьэмахуэ ухъу, тхьэмадэ. Хъуэхъум кӏэлъыкӏуэм хъуэхъур жыӏа хъунуми емыкӏуси, Тхьэм зыгуэркӏэ дызэхуэзэнс, нэхъри дызэрыцӏыхуэнс Тхьэм жиӏэмэ. Аращ. Ныги мы нэтыным еплъам хуэзауэ Иорданым щыпсэу ди лъэпкъыхэм нэхъ дызэрыцӏыхун, нэхъ молей видеом зрагъэцӏыхун еплъын щхьэкӏэ зыгуэр жезыӏэн сэри сыхуейси. Ныги тхьэмадэ, сэ аматору мыпхуэдэ зыгуэрхэм яужь ситс. Си журналисту си ӏуэхур мыбы теухуауэ сылажьэу ара, мыр си лъэпкъым сыткӏэ сэбэп сыхъуфыну пӏэрэ жызоӏэри, апхуэдэ сэр-сэру яужь ситу зы лэжьыгъуэс. Молей видеори, си архивхэри, си лэжьыгъуэ ари. Аращи, зыгуэркӏэ жаӏэ, уэли езыр адыгэбзэкӏэ псэлъэфым, ауэ адыгэбзэ программ ищӏыну яужь итс хуэдэ зэм-зэмызэ къокӏуэ апхуэдэ мыстхьэри. Тхузэфӏэкӏыфым хуэдэ зыгуэр мыпхуэдэ яужь дитси, ды аматорс, егъащӏэкӏэ сыпрофессионал жесӏам, абы теухуауэ зыгуэркӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэр жесӏамэ, емыкӏу къэсхьыну зыгуэр сщӏамэ жесӏамэ, псоми фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Ди мащӏэри куэду фыбж жызоӏэ, тхьэмадэ. Тхьэразэ пхуэхъу, упсэу, уи лэжьыгъэр дахэщ, Тхьэм лэжьыгъэр нэхъыбэ ищӏ, нэхъ багъуэ ищӏ, куэду дахэщ. Укъимыкӏуэт, си къуэш. Тхьэразэ пхухъу. Гурэ псэкӏэ Иорданым щыпсэу ди лъэпкъыхэм сэлам гуапэ фыкъызох. Узыншэу фыщытхэ. Алейкум сэлам. Аращ ди лъэпкъыхэ ныщхьэбэ Иорданым дыкӏуэурэ Иордан тхьэмадэ, Иордан хасэм и тхьэмадэ Вэрэкъуэ Ибрэхьимрэ дыуэршэращ. Уэлэхьи упщӏэхэр дыноупщӏыну упщӏэхэр нэхъыбэт, ауэ нэхъ даурэ дызэрыщӏа хъун, даурэ зэдгъэцӏыхуа хъун жысӏэу уэли упщӏэ къом сытхащ, зэманри тӏэкӏу кӏыхь хъуащ, ауэ мыр архиву щапхъэу къэнэну зыгуэрти, абы щхьэкӏэ и ныкъуэр къэзгъэнэнс, и ныкъуэр иужькӏэ сыноупщӏынс хуэдэ зыгуэр сымыщӏэу, мыпхуэдэ дынэсыфым хуэдизкӏэ утыку итлъхьэну яужь дитащ. Упщӏэхэри ди куэдщ, зэдгъэщӏэну дыхуейри ди куэдщ, ауэ тӏэкӏу ипэ зэрыжысӏам хуэдэ ди нэтыным дызэкӏэлъыкӏуэн хуейщ, дызэрыцӏыхун хуейщ. Иужькӏэ хэкум дыкъэдгъэзэн хуейщ, хэкум деплъын хуейщ. Ди пкъыр, ди псэу, ди пкъыр хэкуращи, хэкум деплъу ди гъащӏэр абы хуэдгъэзэн хуейщ. Ди нэтыным и бзэр адыгэбзэт, мыпхуэдэ нэтынхэм зэреплъри мащӏэщ, иджы кӏыхьщ, иджы зэреплъыр мащӏэщ, иджы цӏыхухэр нэхъ йозэш, ауэ сэ сыфӏэфӏ, сыфӏэфӏри мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтынхэр зыщӏыр мащӏэщ. Си мащӏэр куэду фыбж жызоӏэу мыпхуэдэ нэтынхэр утыку ислъхьэну сэ яужь ситщ, сыт хуэдиз аматорми, Тхьэм жиӏэм профессионали ди нэтынхэр диинс, мыпхуэдэ лэжьыгъуэхэри утыку ихьа хъунси, сэр хуэдэ аматорхэр, сэр хуэдэ ныкъуэдыкъуэ адыгэбзэ зыщӏэхэри утыку ихьа хъунӏым дэри дэр ди ӏуэхухэм деплъынщ жызоӏэ. Аращи, ди лъэпкъыхэ, ди нэтыным и ухыпӏэм тӏэкӏу ипэ жысӏам хуэдэ зы документари Хуэдэ зыгуэр утыку ислъхьэнущ Иорданым елъытауэ, Иорданым щыпсэуам елъытауэ. Абы иужькӏэ, япэкӏэ, абы иужькӏэ зы макъамэ дахэ, Бзэрабзэ гупым и макъамэ дахэр утыку ислъхьэнущ. Тхьэм жиӏэм Бзэрабзэ гупыр мыстым Тыркум дэдэуащ тӏэу-щэ, ауэ кӏуахэми сщӏэм тхьэмадэм жезӏэнщ, ауэ къэна хъуащ, йоплъ мыбдей щӏэкӏам Тхьэразы пыхъу. Бзэрабзэ гупри хэкум кӏуауэ тлъагъунщ жызоӏэ Тхьэм жиӏэм. Фӏыуэ сызолъагъури аращ тхьэмадэ. Адрей гупхэри дахэщ, лъэщ, ауэ мы Бзэрабзэ гупыр нэхъ фӏыуэ сызолъагъури аращ тхьэмадэ. Аращ ди лъэпкъыухэ, мы анэдэлъхубзэ махуэм и пщыхьэщхьэм мыпхуэдэ адыгэбзэ нэтын утыку илъхьащ. Ди мащӏэр куэд фыбж, аргуэру сыкъэкӏыхьащ, куэд сыпсэлъащ. Аращи, узыншэу фыщытхэ, кӏэлъыкӏуэ нэтынхэм, программхэм Тхьэм фӏыкӏэ дысхуигъазэ жызоӏэ. Узыншэу фыщытхэ. Дыхьэгъуэ дыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Усӏэщӏахынкӏэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӏодэӏу. Седаӏуэ пэтми зыщызмыгъэнщӏ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Зыщызгъэнщӏакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Фи уэрамышхуэр кӏуапӏэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ. Мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащӏ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ. Уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Цӏыхур ерыщмэ, сыт ӏэщӏэкӏын? Лъагъуныгъэр пэжмэ, хэт пэлъэщын? Гухэлъ хуэсщӏащи, си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ хуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей?